Si ahcun donghnak nan tha ba ngai cang la. Nihin cu keimah zong ka ṭhu le ka tha ba ngai ve. Bia ngaih hi a rak har tuk i thinsau lungfual tein kan bia tete na van kan ngaihpiak hi kan i lawm tuk timi zong kha van chim ta ka duh. Le nizan i kan dih lomi tete kha kan van peh ṭhan lai timi zong kha van chim ta ka duh. Nizan ah rami kha nizan ah khan chiat pa zeizat dah kan dih point pa zeizat dah kan dih nan thei maw? Pahnih lawng kan dih manh te ko. Tha tuk. Le PowerPoint a kan tlaihpiak tu kha number one te kha zaangfahnak tein van kan tuahpiak ta law. Number one te kha. Nizan i ka van kuatmi kha nan ngei ti maw? An hmu kho rua lo. Ka hi kan ka van chim lai mu. Okay, thank you. Le tutan ah kan chim dingmi pathum um timi kha nizan ah kan chim cang. Pakhatnak Bible nih cawnpiakmi thumkomh Pathian timi hi cu ahcun pahnih lawng kan dih dih. Le nihin ah thumkomh Pathian doctrine tuanbia timi le thumkomh Pathian theology timi hi van peh ding si i si khawh chung rang ngai in kal kan i zuam lai i dawi khawh van ka zuam ve u timi zong kha sawm ka van duh hna ma hi ṭha ti lo maw? Sir John. Battery kha ma ka van thlen piak ta. Khi ka khan si ko me. Battery um lo lo. Dena lang lo. Power na off le si ko. Tu a bawipa power na off ti. Hello. Le hika hin kan van rel ṭhan lai. Van rel ta usih. Bible kan hlat tikah siseh, Khrihfabu tuanbia le theology zoh tikah siseh, Bible nih thumkomh Pathian kong a kan cawnpiak ko tiah kan zumh. Mah khakha kan zumhnak ah atu hi kan chim cuahmah mi kha a si. Le bikin kan chim duhmi cu Bible ca kan zoh tik zongah cun Khrihfabu tuanbia kan hei hlathlai tik zongah theology lei in zong zoh tik zongah Bible ca nih hin fiang tein Pathian cu sining pakhat ngeimi mi pathum Pa, Fapa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian a si timi kha a kan cawnpiak timi te kha hika hin tlawmpal te kan philh nakhnga lo van chim ta ka duh. A si ahcun number pathumnak kha van kan kalpiak ta law. Le nizan ah khan Pathian kha pakhat lawng a si tinak kong zong kha kan chim cang. Atu cu pathumnak ah hin kan chim dingmi cu Pa, Fapa le Thiang Thlarau i dannak timi kha. Le hika hin Lai holh in i dannak tiah kan hman tikah khan nizan zong ka chim cang kha. Mirang holh in leh ahcun different tiah kan ti duhmi si lo, distinction timi kha kan chim duhmi a si. Le mah kha zawn te kha van thei u sih timi zong kha van chim ta ka duh fawn. Le hika hin Pathian pakhat lawnglawng simi essence timi sining pakhat lawng a ngeimi Pathian kha Pa, Fapa, Thiang Thlarau mi pathum a si. Pa, Fapa le Thiang Thlarau hi i dannak a um ko, Bible ca nih a langhtermi a um ko timi te hi hika hin kan zoh ṭi hna lai. Pakhatnak kan hmuhmi cu Pa cu Fapa a si lo, Fapa zong Pa a si lo timi kha i dannak ah kan theih dingmi cu a si. Le hika in pakhatnak ah Pa le Fapa cu ai dangmi an si. Johan Thawngṭha Thawngṭha bia ah Pa nih Fapa cu hi vawlei cungah a vun thlah, a run thlah. Jesuh nih a ka thlahtu cu Pa a si tiah a chim. Le hika hin Johan thawngṭha kan zoh tikah cun kan hmuh bantukin nizan zongah kan chim bantukin Jesuh Khrih nih Fapa nih a chimmi cu Pa nih a ka thlahmi a si timi kha hika hin Bible cacang hi kan rel ti lai lo. Zeiruang dah ti ahcun Bible cacang kan pakhat hnu pakhat kan rel ahcun kan phanh duhnak hmun kan phan ti hnga lo timi ka phang i mah belte hika zawn te ah zeidah chim ka duh ti ahcun thlahtu le thlahmi hi an i dang ko timi te kha hika zawn te ah hin thei usih timi zong kha van chim ta ka duh. Zeiruang dah ti ahcun a bik in Johan thawngṭha kan zoh ahcun Pa nih hin Fapa Jesuh Khrih a rak thlahmi hi fiang tein kan hmuhmi a si ko timi kha hika hin kannih nih Bible ca kan zoh tikah hin kan hmuhmi cu a si timi kha van chim ta ka duh. Cucaah a thlahtu Pa le a kaltu Fapa cu mi pahnih an si i ai dangmi an si. Fapa cu amah te a kal kho lo. Zeiruang dah ti ahcun pa zong amah le amah ai thlah kho lo. A thlahtu pa a si i a kaltu cu fapa a si timi hi Johan thawngṭha 5, 23, 24, 30, 36 in 38 tiang, 6, 44 van chim ahcun tampi kha a van chim dingmi um hnga. A kaltu cu a thlahtu i fialmi rian a ṭuantu hi a si. Cu ruang cun Bible hi van rel ahcun normal sense kan ti la cu hitin van rel ahcun aw thlahmi le thlahtu hi ai lo phung a si lo timi cu fiang tein kan hmuhmi a si timi zong kha hika hin theihter ka van duh hna. Zeiruang dah ti ahcun a caan caan ahcun amah le amah ai thlah asilole pa cu fapa a cang le a hiti hin si timi zong kha van hrilhfiah khawh cu a si hnga. Sihmanhsehlaw hika hin kan van chim bangin a bik in Johan thawngṭha kan zoh tikah cun thlahtu le thlahmi hi ai lo hrimhrim lo timi hi kan hmuhmi cu si. Le a kaltu cu a thlahtu i fialmi rian a ṭuantu hi a si. Le Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tik zongah zeizong vialte a tuah tikah a chim pengmi cu a ka thlahtu i a duhnak tlinter kha keimah rian a si ti. Le cucu mi pahnih an sinak, two person kan ti la cu mu, an sinak timi hi hika hin kan hmuhmi hi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in fapa cu pa sin a kir hnu ah pa le fapa nih Thiang Thlarau cu vawlei cungah an run thlah timi zong hi kan hmuhmi cu a si. Fapa cu pa sinah kir hnuah pa le fapa nih Thiang Thlarau cu hi vawlei cungah an vun thla timi kha kan hmuhmi cu si. Cucu Johan thawngṭha 14 26 lamkaltu pahnih 33. Keimah hi ka kal ah a ṭha ko. Ka kal ahcun ahodah ka thlah lai? Hnemtu timi kha ka van thlah lai. Comforter timi. Spirit, Thiang Thlarau kha le mah kha Fapa le Pa nih hin Thiang Thlarau kha an van thlah timi hi kan hmuh tikah Pa, Fapa nih thlahtu an si i Thiang Thlarau cu a kaltu thlahmi a sinak kan hmuh ṭhan. Hika zawn ah hin theology kan zoh si ahcun Eastern Khrihfabu le Western Khrihfabu hi hika zawn ah hin an i ṭhennak te si. Le hi kong pawl hi van luh ahcun saupi kaupi van chim ding si i a chungah kan hei lut ti la lo. A bikin Filioque ti si le Eastern Khrihfabu nih pa hi a thlatu si ko, fapa zong a thlah, Thiang Thlarau zong a thlah timi kha pom an duh. Sihmanhsehlaw Western Khrihfabu a si lo, zoh ca hika hin Johan thawngtha cungah fapa nih pei ka kal lai ka kalmi a ṭha zei ruangah Thiang Thlarau kha ka van thlah la ti cu cu ruangah Filioque timi cu and the Son ti si. Pa le Fapa nih Thiang Thlarau cu an thlahmi a si timi kha hika hin kan hmuh. Cu ruangah cun pahnihnak ah zeidah kan hmuh? Pa cu Fapa si lo, Fapa zong Pa si lo. Le hika in pahnihnak kan hmuhmi cu Thiang Thlarau zong kha Pa si lo. Pa Thiang Thlarau kha Fapa si lo. Zeiruangah a thlahtu kha Pa le Fapa an rak si. Cu ruang hi kan kan hmuhmi cu i dannak timi distinction timi kha Pa, Fapa, Thiang Thlarau karlak ah hin aw i dannak ai lawh lonak te timi a um ko timi hi hika hin pahnihnak ah van langhter ka duh fawn. Cun pathumnak ah cun van zoh u law Joran tiva i Jesuh tipil a in lio ah khan vancung i Pa aw cu a ra timi an theih mu vancung in. Thiang Thlarau cu ṭhuro muisam in vancung i a ṭum. Le Maka pakhat, macun Luka pathum, mah kha kan van rel ti lai lo. Caan um ahcun a chun nitlak hna van chim usih law mah kha pakhat pakhat van kau usih law cu a nuam ngai ding si hnga. Sihmanhsehlaw mah kha inn ah nan rak zoh te lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Hika hin Mathai pathum zong van zoh zong ah kan hmuh ṭhiamṭhiam. Mathai pathum 14 le 15 zong ah Jesuh tipil innak kong hmuh a si. Hika hin Augustine nih hi Bible cacang te hi a van hrilhfiah ning te hi kan hrangah kan caah hin a van kan bawm ngai tiah ka ruah i cucu te van chim ka van zuam lai. Augustine nih cun Mathai pathum 14 15 atu Jesuh tipil innak kong hi mu a van chimmi cu Pathian thumkomh a sinak a langhter e ti. Mi pathum tiin a thleidannak fiang tein hmuh khawh a si ti. Pa aw ti, mipa Jesuh Khrih ti, ṭhuro muisam in Thiang Thlarau tiin an i dang ti. Tipil in dingah Jordan Johan sinah a rami cu Fapa Jesuh a si ti. Pum min mu. Fapa Jesuh Khrih kha Johan sinah kal i kha tipil petu Johan keimah hi tipil rak ka pe ve tiah a ti tu kha pum in a kalmi Fapa Jesuh Khrih kha a si ti. Pa le Thiang Thlarau kha ti tipil in dingin an ra lo ti. Si ko lo maw? A rami kha pum in Fapa kha a si. Pa le Thiang Thlarau kha an kal lo, an ra lo ti. Cun a van chim rihmi cu cun ti Thiang Thlarau cu ṭhuro bantukin a vun lang ti. Pa le Fapa a si lo ti. Kha ṭhuro bantukin a langmi kha Fapa ti bak lo, Pa ti bak lo, Thiang Thlarau timi kha kan hmuh ee ti. Cun cunglei i pa aw cu a ra ti. Kha khoika dah a ra? Cunglei in pa aw cu a ra ti. Fapa le Thiang Thlarau aw an si lo ti. Le cu tikah cun kan kan hmuhmi cu a si ai dangmi thil pathum thil ka ti tikah Pa, Fapa, Thiang Thlarau kha hika hin fiang tein thleidan khawh dingin kan mitthlam ah van cuan khawh dingin hmuh kha a si. Hika hin mi pathum kan hmuh ko ee tiah Augustine nih cun a chim. Ka van peh rih lai. Augustine nih hitin, hitin a van chim rih. Augustine nih khuazei hmun ah dah a si tiah a hlat. Jesuh cu tiva ah tipil ing dingah a kal ti. Khoika dah si? Tiva te ah Jesuh cu pum in a um ti. Ṭhuro cu ti van in vawlei ah a ṭum ti kha khoika dah si? Van lei in vawlei ah a van ṭum ti. A van langhter duhmi cu place timi an umnak hmun zong kha ai lo lo. Cu ruangah ai dangmi si ko ti a van langhter duhmi kha si. Cun pa aw cu ti van in a si ti. Le atu nai ah khan pum pathum kan van ti mi pum pathum kan ti cang. Atu ah khan Augustine nih a van langhtermi cu annih cu pathum an si ko, zei ruangah an hmun zong kha ai lo lo. Pakhat cu Jordan tiva khan a dir, tipil ing ding ah um. Pakhat cu vancung i a van ṭum kha hmun special kan ti la cu ai lo lo. Pakhat cu vancung in aw si ti le hmun thum in a ummi a si i cu nih cun ti zeidah si aidannak kha a van langhter ko ti. Cun pakhat cio i ti an tuahmi a hlat hoi ti, hmunhma a hlat i pakhat cio i an tuahmi kha a hlat. Jesuh cu tipil a ngi ing ti kha Tipil ingtu cu hodah si? Jesuh si ti, Fapa Jesuh si ti. Thiang Thlarau cu a ṭum ti. A ing bak lo ti. Cu na van chim ning cu Pa sinin bia a ra ti kha hmun an tuahmi kha Pa nih a tuahmi cu aw, Thiang Thlarau nih a tuahmi cu a ṭum, Fapa nih a tuahmi cu a ing. Ai lo ai lo lo timi kha an i dangnak te kha hika hin an van langhter fawn. Pa sinin bia ra an pakhat cio hi an umnak hmun ai dang, an tuahmi ai dang, an rian zong ai dang hika zawn te ah. An hmun cu pakhat cu tiva ah, pakhat cu vancung in a ṭum, pakhat cu vancung aw. Si ko lo maw? Cun mah khakha an hmun kha ai lawh lonak. An tuahmi ai dang. An tuahmi cu pakhat cu tipil ing dingah a kal, pakhat cu a rak ṭum, pakhat cu bia a chim. An tuahmi an rian zong kha ai dang timi kha kan hmu. Cucaah Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai dangmi mi pathum an si ko. Kan i fiang ko la lo maw? Mah kha hlei cu fiang ding cu a har tuk cang. A pengpa le a bawipa nih dah man ka bawmh lo ahcun. Mah ka kha pa cu fapa si lo. Fapa cu Thiang Thlarau si lo. Thiang Thlarau cu pa le fapa a si fawn lo timi kha a van langhter duhmi cu ka van langhter duhmi cu a si. Cu pathumnak ah hika i Matthai 28 19 B ah kan van zoh ahcun Pa cu fapa a si lo, fapa zong pa a si lo, Thiang Thlarau zong fapa a si lo timi kong he khan van pe in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u timi nih fiang tein a langhtermi cu ti pakhatnak Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai paak ciomi an si. Ai dangmi an si. An pathum Pa, Fapa le Thiang Thlarau min in tipil pek a si. Pahnihnak, Pa, Fapa le Thiang Thlarau tiin hmunkhat te ah artlang in chiahmi nih a langhtermi cu an reng ai khat, an sining ai khat tinak a si. Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu zakhat ah zakhat Pathian a si an si timi nizan ah kan chim cang. Le cu ruangah cun artlang te bakin Pa, Fapa, Thiang Thlarau. Cu lawng si lo, Paul nih thluachuah peknak zongah Pa, Fapa, Thiang Thlarau timi hika hin kan hmuhmi cu a si. Cun pathumnak ah Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai dangmi an si ko nain tipil ing tikah an pathum hrawmh min in ing a si. Greek le Mirang ah min hi singular in an hman. A sullam cu sining pakhat lawng a ngeimi Pathian, Yahweh Pathian, Pathian pakhat lawng a um tinak kha a si. An sining ah pakhat an i hrawmnak kha a langhternak ah khan min kha singular a si i cu min ah cun an sining ai hrawmmi kha a langhtermi a si. A sullam cu sining pakhat lawng a ngeimi Pathian, Pathian pakhat lawng a um tinak a si. Cu Pathian pakhat cu thumkomhmi Pathian a si caah tipil ing tikah Pa, Fapa le Thiang Thlarau timi hrawmh min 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 khat in ing a si. Pathian timi sining pakhat an ngei, an i hrawmmi a si ruangah a si. Le hika zawn ah hin tipil ing tikah formula um la maw ti zong kha ruah hau. Si ko lo maw? Le kan chim tawn lengmang mi cu lamkaltu chung zia Jesuh Khrih min in pei tipil pek si ko cu timi zong ah khan le taktak ti lo ahcun Matthai hi lamkaltu hlan ah Jesuh Khrih nih a zultu pawl sinah kha va kal u law timi ah khan pahnih in tlawmpal te van chim ta ka duh a context kha pakhat context cu vawleicung vialte Judea in Samaria in vawleicung pumpuluk ah va kal u a ti tikah zeidah chim zumlotu hna sinah va kal tikah Pathian hi pakhat lawnglawng a si. A nungmi Pathian, a dikmi Pathian pakhat lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu Pathian cu Pa, Fapa, Thiang Thlarau timi mi pathum an si timi vawleicung zumlotu hna sinah Pathian sining hi va chimhter kha a si tiah hin Bible thiamsang pawl tampi nih an chim. Cun lamkaltu kan zoh tikah context cu Judaism timi Judah miphun pawl hna sinah Peter nih a chimmi bia zong kha a um fawn. Cu tikah annih sinah cun zeidah ti Jesuh min in tipil pek khawh si timi an chim tikah mi tampi nih kan lakmi cu Pa, Fapa, Thiang Thlarau timi cu Jesuh a si. Zeiruangah Pa in a lang, Fapa in a lang, Thiang Thlarau in a lang timi langhnak pathum tu in khan cu lei mit in kan van cuanh tikah cun Jesuh Khrih min lawnglawng in pek ding a si lo maw timi zong kha a van um ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw hika hin formula pakhat in lak ding, lak lo ding nakin a biapi cemmi cu zeidah a si? Pa, Fapa le Thiang Thlarau in tipil kan pek ahcun Fapa Jesuh Khrih zong kha ai tel hrimhrim timi hika te hin tawi taktak tein van chim ta ka duh. Cun panganak ah van zoh ṭhan u sih. Johan thawngṭha pakhat pakhat in pahnih ah vawlei hi ser a si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an umṭi. Bia timi cu Jesuh Khrih a si tiah relnak pakua in 18 ah a lang. Le hika hin nizan zongah kan chim cangmi kha a si i tampi van nolh ding hi a um lo. Cu bia cu Pathian he a um ṭi a sullam cu Pa Pathian le Fapa Jesuh cu mipa pakhat veve an si i ai dangmi ai dangmi an si tinak kha a si. Zeiruangah an umṭi pakhat pi lawng umṭi khawh si maw? Si maw? Tlawmpal te exercise kan tuah ta hau. Nan tha ba tuk cang i nan hmai khah lawng si lo. Nan tha ba cu kan di ko ne la maw? Umṭi timi cu pakhat lawng umṭi khawh si lo. Le nizan zong kan chim kha. Pathian kong kan ruah tikah Pathian hi Pa, Fapa, Thiang Thlarau tiin thumkomhmi si hlah sehlaw cu bantuk Pathian cu zei bantuk Pathian dah a si hnga? Lonely God timi a thi ciansan kawl in khi amah pi lawng biaruahtu zong ngei lomi Pathian dawh sala cu. Le hika hin kannih cu kannih nih kan zumhmi cu Pathian sining pakhat dah sining pakhat lawng um i essence kan ti cang kha. Mi pathum ti Pa, Fapa, Thiang Thlarau um tikah annih cu zeidah a si? Communal timi pakhat le pakhat hawikomhnak kha an ngei cang. Cu ruah cun theology, doctrine of God timi ah kan van kal tikah cun Pathian hi hi vawlei cungpi hi van le vawlei le nangmah le keimah hi ser a herh taktak maw? Ser lo zong in um khawh si ko lo maw? Timi biahalnak um khawhmi a si. Si ko lo maw? A cheukhat nih cu a kanmah he pe fellowship ngeih a duh cu cu ruangah pei a um a tuah hau cu ti zongah chim khawh a si. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu thumkhawmh Pathian cu biakam thar lawngah ummi si lo cu. Zungzal in zungzal tiang van le vawlei ser hlan ah a rak um tikah anih cu fellowship ah a rum tukmi a si. Pa Fapa Thiang Thlarau fellowship hei tuah cu hei ruat ko hmanh u. Zeitluk in an i nuamh la le kanmah pawl cu a kan thei ti la lo ti ding kha si. Hawi le kom kan i ton tikah he bia kan ruah i kan pawng kammi pawl kan van philh bantuk dengmang kha a si. Sa ko lo maw? Nu le pa bia kan van ruah i kan fale nih ka nu ka pa auh len zong ah hin kan thei ti lo i kan bia ruah thaw bantuk dengmang kha a si. Ka van chim duhmi cu Pathian hi pakhat lawng a si. Pa, Fapa, Thiang Thlarau timi mi pathum an si lo timi ruahnak le zumhnak nih khan aw Pathian cu zei bantuk Pathian dah a si atu nai ah kan van chimmi bianabia cu ah van khal van van lut ṭhan i usila pakhat hal khawhmi cu dawtnak Pathian kan ti si ko lo maw? Pathian cu dawtnak a si tiah kan ti. A si ahcun dawtnak a si ding ahcun zeidah a um hau? Na dawt dingmi pakhat um hau cu. Si ko lo maw? A si lo ahcun le subject le object kan ti la cu I love you kan ti le kha I love I ti cu nga lo cu. Si ko lo maw? Sihmanhsehlaw I love you ti tikah I timi le you timi pakhat kha an um ai. Le a bik in philosophy in kan ruah tikah cun dawtnak timi hi A tlingmi dawtnak timi hi a tlawm bik mi pakhatnak tang a tam um hau ti si. Vawlei cungah hin pakhat lawng um sehlaw bianabia mu pakhat pi lawng um sehlaw dawtnak timi hi langhter awk a ṭha hrimhrim lo ti si. Le kannih kan chimmi Pathian cu perfect timi a tlamtlingmi Pathian si ruangah nangmah le keimah hi vawlei cung pumpuluk pi ser hlan zongah khan ani cu dawtnak Pathian a si cang. Cu dawtnak cu khoika dah an i hrawm? Pa, Fapa le Thiang Thlarau karlak ah dawtnak tiva a luang thluahmah mi kha si. Mah belte hei ruat hmanh u, Pathian kha amah pi lawng one person siseh law dawtnak timi hi khoika zawn ah dah a va exercise hnga, aho dah a va dawt hnga? Amah pi lawng le dawtnak Pathian ka van ti tikah van ruah tikah hal ding tete theological question siloah philosophical question hi a um hrimhrim timi zong kha hika hin van tenh ṭhan ka duh. Curuangah hika hin van chim ta, ta ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Johan 17 pahnih 24 zongah khan Jesuh i Pa Pathian sinak sin a chimmi bia kha ka sunparnak vawlei ser hlan in na ka dawt caah na ka pekmi sunparnak timi nih a langhtermi cu pa le fapa an i dannak sunpar i hrawmhnak le van le vawlei ser hlan i an karlak ah a rak um cangmi dawtnak kha a si ko. Van ruat u law fiang tein van ruat hmanh u. Ka sunparnak ti cu vawlei ser hlan in na ka dawt caah na ka pekmi sunparnak ti. Mai Johan thawngtha 17 priestly prayer sarua dah ka ti. Thlacamnak kha ti ko Jesuh Khrih thlacamnak kha. Kha hi sunparnak hi a rak ngeih cangmi kha a si. Si ko lo maw? Van le vawlei ser hlan ah le a van chim mi cu na ka dawt ruangah na ka pekmi kha ti. Na ka dawt ruangah na ka pekmi te kha. Hika hin kan chim tikah Jesuh Khrih kong kan ruah tik paoh ah Jesuh Khrih minung sinak lei rumro ruah zongah palh olte Pathian si ti Pathian sinak lei rumro in kan van zoh tikah palh ol fawn. Macun amah Jesuh Khrih pi lawng a rianṭuannak vawlei cu van zoh tik zongah palh oi ol chinchin. Cu ruang cu Jesuh Khrih kong kan zoh tikah a zungzal in kan zoh chih dingmi cu a Pathian sinak, minung sinak nizan thawngṭha kan chim bantuk khan one person two nature kan timi Pathian sinak minung sinak kan zoh chih pinah cu Pathian sinak hi thumkomh Pathian he ai pehtlainak kha zoh chih peng hau. Cuticun Bible ca kan rel ahcun cu nih cun Bible ca kan hrilhfiahmi kha fiang deuh in a kan bawmh la. Phundang, phundang, phundang chim ahcun Trinitarian Christological reading of the Scripture kan ti la cu. Cu ruangah a bik in thawngtha bia Matthew, Mark, Luke, John hna kan van rel ahcun cucu ruah bu khan hmuh bu khan zoh hau, rel hau. Bianabia Jesuh Khrih nih na dawtnak na dawt na ka dawt ruangah na ka pekmi sunparnak kha na ti tikah zei ah Jesuh Khrih hi Pathian si lo maw? Sunparnak a ngei ve lo maw pa bantuk? A si ko ee. Sihmanhsehlaw atu ah zeidah a chim cuahmah? Atu cu minung sinak in vawlei cung in a thlacamnak kha si cu. Le cucu khan van hmuh hau. Cucu na hmuh lio zongah khan aw philh hlah. Amah cu Pathian sinak cu ruangah cun hika zawn te ah cun si ko lo maw? A minung sinak a hman i a chimmi bia. Bianabia Jesuh Khrih cu ka tha a ba, ka mit a ku, si lo maw? Ka paw a ṭham. Mah kha a chimmi kha si. A caan caan ahcun a van chim tikah amah Pathian sinak in a chimmi zong kha a um ko. Galilee tiva cungah khan thlichia van hrang le dai a van ti le the winds and the wave obey my will hla zong an phuah. Si ko lo maw? Jesuh Khrih nih a ming a pek kan ti la cu. Dai! Thlichia vialte dai. Minung sinak in a tuah kho hnga maw? Van ruah ṭhan hau. Le cu ruangah cu very complex kan ti la cu a buaithlak ngaimi, a buaithlak tinak in a har ngaimi a buaithlak lo mu. Jesuh Khrih cu a buai thlak ti ding kha si lo. A har ngaimi concept kan ti lai cu ruahnak kha si. Cu ruangah cun a hramthawk ka nizan ah kan chim cang. Mah hi kong kan chim tikah cun toidornak tein kan chim hau. Augustine nih chimmi kha nan thei ko lo maw? Hi ka zawn ah kan i palh ahcun palhnak a fak bik a si. Dingte hmaante kan van zoh khawh ahcun miaknak a lian bik hmuh ding atu i miaknak lian bik hmuh ding ah kan i zuam cuahmah mi si ho. A si khawh chungin kan zapi zarang theih ding ah chim ka van i zuam cuahmah mi si i Makha nak in fiang zong kai zuam ko ve ti la la. Makha macun theological terms tikah tutan ah kan chimmi pawl hi a caan caan ah cun cu bantuk kong a ngai lengmang lomi hrang le bang ah cun ah hi pa hi zei le zei me kan cawnpiak a cawnmi vialte hi hiti na rak kan chim ahcun zeitin me si khawh la ti zong kha ruah khawh si sihmanhsehlaw kan cawn hrimhrim a hau. A karlak ah phundang kan van kal a hlan lio Khrihfa bu Khrihfa nihin ah kan Khrih mi kan thlen cang la sia sia a bawipa nih kan cu Khrih mi hna Khrih ta hna zultu hna zumtu hna kan ti la cu an nunnak ah an rak zohmi an rak chimmi Jesuh Khrih kong pawl hi biatak tein an ruah i an sining an hlap mi pawl hi cauk pawl kan zoh tikah hin tuchan ah kan van rel tik man a har kha kan ti tuk. Tuchan Khrihfa pawl cu zeidah si kan ruahnak hi hman kan duh lo. Kan tha thu. Khrihfa tuanbia zong ah hin Christians are thinkers ti an ti peng mi si. Khrihfa pawl cu annih cu khua ruatmi Christian intellectual timi thiamsang lawngte an rak simi vawleicung mi vialte he zong yembaung dan kan tila cu i dir i bia chim khomi kan rak si. Sihmanhsehlaw tuchan ahcun a caan caan ahcun a pengpa nih a kan cawnpiak bantuk balance timi kha nihin ah worship kong he pehtlai an rak kan chimmi kha balance kha khat lei ah a van kal tuk tikah khan hika lei kan khuaruahnak kha a tlawm tawn tikah Bible ca zong hi kan ruat taktak tawn lo i Jesuh Khrih zong hi kan ruah taktak tawn lo Trinity kong maw Pauline theology maw i mah hi tampi hi tutan ahcun khua ruah khua a kan ruahtertu ah saram seh timi zong hi van chim ta ka duh. Le hika hin a donghnak ah van chim ta ka duhmi cu Jesuh Khrih nih kei le ka pa cu ai lo lo ee timi a kan chimh kha si ko. Ka sunparnak hi na ka dawt ruah na ka pekmi te kha atu ah na ka pe cang a van timi te kha pa le fapa ai dannak te kha a van langhtermi a si. Cucaah cun biatlang van kawm u si law cucaah cun Thumkom Pathian a simi Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu a dangte cio an si. Cu nih cun a langhtermi cu hihi a si. Pa cu Fapa a si lo. Fapa cu Thiang Thlarau si lo. Thiang Thlarau cu Pa si lo. Pa cu Fapa cu Pathian a si. Sihmanhsehlaw amah cu Pa si lo. Thiang Thlarau zong Pathian a si. Pathian sinak, Pathian a si kan ti tikah sinak kha kan theih lai. A caan caan cun Pa cu Pathian a si, Fapa cu Pathian a si, Thiang Thlarau cu Pathian a si kan ti tikah a phi kan chuahmi cu therefore kan ti le Pathian pathum kan chuah a si lo. Pathian kan ti tikah nizan kan hrilhfiah cang. Zeidah kan chim duhmi si? Sinak kha essence kha kan chim duhmi a si timi kha hika zawn te ah hin van nolh chih ka duh. Le sihmanhsehlaw hika hin kan van hmumi Thiang Thlarau cu Pathian a si sihmanhsehlaw amah cu Fapa a si lo, Pa zong a si lo. Cu thum komh cu ai dangmi, ai lo lomi mipak pakhat cio an si. Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai dangmi mipak mi pakhat cio an si. Sihmanhsehlaw Pathian an sinak essence, Pathian an sinak tu ahcun ai khatmi sining pakhat lawng a ngeimi an si. An mi pakhat cio i dannak nih hin an sining ah rank a sang deuh le niam deuh a umter hlei lo. Pathian sinah an ngeihmi vialte cu ai lo dih. An sining i an i khat dih. Zeicahtiah mah mipa pakhat cio cu Pathian sinak zakhat ah zakhat an ngei i Pathian an si ruangah khan niam deuh sang deuh a um lo. Cu ruangah cun zeidah kan chim duh? Pa, Fapa le Thiang Thlarau hi Bible ca kan zoh tikah ai dangmi an si ko timi hi Bible ca nih fiang tein a kan cawnpiak ko timi hi hi zah hi kan van chim lai. Kan van peh rih lai mu. Bia hal ding nan ngei sual ah hnu deuh ah van hal, hal te usih. Le palinak kan van zoh lai. Pa, Fapa le Thiang Thlarau pumkhat sinak. Pumkhat sinak ah hin kan buai tuk lo i hika hin rang deuh in kan kal lai. Pa, Fapa le Thiang Thlarau pumkhat sinak cu an sining zoh tikah a lang. Jesuh nih kei le ka Pa, ka Pa timi Pathian mu, cu pakhat kan si. Johan 10:30. Ka Pa cu ka chungah a um i kei cu ka Pa chungah ka um. Ka pumkhat sinak kha hmuh khawh a si. Kei le ka Pa cu pakhat kan si. A langhter duhmi cu sining timi essence pakhat an i hrawmnak kha chim duhmi si. Ka Pa cu ka chungah a um i kei cu ka Pa chungah a um. Theological term in cun perichoresis tiah auh si. Perichoresis timi a sullam cu interpenetrating ti si. Zeinak an langhter cu pumkhat an sinak ah zeitluk in dah then khawh lomi Pa Fapa Thiang Thlarau an si timi kha langhter duhmi si. An i then khawh lo i pumkhat an si ko na tein cu pumkhat an sinak chungah khan atu nai kan chimmi kha ai dangnak tete distinction timi Pa, Fapa le Thiang Thlarau timi ai dannak tete kha a um ko tiah Pathian bia nih a van kan langhtermi kha kan chim cuahmahmi cu a si. Pahnihnak kan zoh tikah Bible hmun dangdang Matthai 28, macun Korin kuat khat 8, 12, macun Second Thessalon kuat hnih, pahnih, Efesa 4, Peter kuat khat pakhat, Johan pakhat panga, Biathlam pakhat pali, hi vialte zongah hmuh khawh a si rih pumkhat sinak. Thangṭhat thangṭhat thluachuah peknak pahnih Korin kuat hnih 13 14 zongah thumkomh Pathian pumkhat sinak cu kan hmuh ṭhiamṭhiammi a si. Le hika hin van chim ka duhmi cu Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai dannak timi distinction kan hmuh ko natein annih cu pakhat an si, pumkhat an si. Zeiruangah dah pumkhat an si? Zeiruangah dah pumkhat an si? Ahodah nan van ka leh kho la maw? Sining pakhat an i hrawm ruangah a si. Mah kha te kha van philh hlah u sih timi zong kha van chim ta ka duh. Cun hika in pathumnak ah Pa, Fapa le Thiang Thlarau pumkhat sinak cu an rianṭuannak ah a lang timi kha hika hin kan hmuh fawn. An rianṭuannak hi bianabia Galatian pakhat pakhat Johan pahra Rom pakhat pali hi timi chungah hin kan hmuhmi cu a si. Le bianabia ah Thawhṭhannak cu thumkomh Pathian nih tuahmi a si. Atu nai Galatian pakhat pakhat, Johan pahra 18, Rom pakhat pali kan zoh tikah hin Jesuh Khrih cu Pa ṭhawnnak in Thiang Thlarau hmang in thawhṭhannak a hmuh timi kha Pa Fapa Thiang Thlarau rianṭuannak an rianṭuannak ah hin pumkhat sinak pakhat sinak kha zeiruang tiah cun sining pakhat ai hrawm ruangah khan an ṭuanmi paoh ah hin an i tel peng. Sining pakhat lawng um ruangah khan zeidah pakhat lawng um? Will timi pakhat lawng um. God's will timi Lai holh in cun zeidah kan ti hnga? A pengpa God's will timi hi. duhsaknak kan ti la maw God's will ti nan theih viar ko cu. Te ko sining pakhat lawng a ngeih ruangah will pakhat lawng a ngei. Khrih kha sining pazeidah ngei kan ti kha pahnih a ngeih ruangah will pazeidah ngeih hau pahnih a ngeih hau. Le hi chim duhmi cu essence timi nature timi sining ah hin cu will cu a ngei timi kha hi kan van langhter ta ka duhmi kha cu a si. Will pakhat lawng a ngeih tikah zeizong vialte an tuahmi ah khan fapa chiah ta in pa le thiang thlarau nih zeihmanh an tuah lo tinak si. Cun Pa chiah ta in Fapa le Thiang Thlarau nih an ṭuan lo. Thiang Thlarau chiah ta in Fapa le Pa zong nih an ṭuan lo. Sihmanhsehlaw Bible ca kan rel tikah zeitu dah um ti ahcun atu nai kan chimmi Fapa rianṭuannak kha van lian deuh in a van lang tonnak a um. Bianabia ah Fapa cu zeidah si? Minung sinak a lak. Si ko lo maw? Hitin kan ti tikah fapa kha a va kal la le a lak la tiah kan ruah la cu. Sihmanhsehlaw van ruah ṭhan manh. Hodah a thlatu si? Minung sinak lak dingah a thlatu cu pa a si. Mary paw chungah van pawi tikah ho nih dah umpi? Thiang Thlarau kha. Cu bantuk tete cross cungah phanh zongah khan cu ṭhiamṭhiam Thumkom Pathian an rianṭuannak cu pumkhat bak a si. Cu pumkhat sinak cu an rianṭuannak in a lang timi kha hika hin kan chim duhmi cu a si. Jesuh Khrih i minung sinak ai lakmi zong thumkom Pathian tawlrelnak a si. Pa nih Fapa cu a thlah tunai kan chim cang kha. Thlahmi Fapa nih minung sinak cu a lak. Thiang Thlarau nih minung sinak kha Mary paw chungah a ser umpi. Cu bantuk in zumtu hna hrinṭhannak hrintharnak cu Pa nih Fapa Jesuh Khrih a ṭhawn a thawh ṭhannak chungin Thiang Thlarau hmangin a tuahmi a si. Efesa pakhat nan van rel ahcun nan hmuh la. Van le vawlei ser hlan ah Pa nih election timi zeitindah zeizong vialte a rak tuahnak khuakhannak. Cun Fapa nih redemption timi nunnak pek in hi vawleicung misual mi hna khamh dingah a rianṭuannak. Cun Thiang Thlarau nih cu khamhnak co khawh dingah kan thinlung kutka on khawh dingah a rianṭuannak. Cu Pa Fapa rianṭuannak thawngin dawkaw Pathian a thei khotu kan si cu. Le cu ruang cu kannih cu caan caan o Jesuh Khrih nangmah kha ti le Fapa hi zeihmanh mah hi zawn ah cun nai tel lo ti phunphai kan um si ko lo maw? Thiang Thlarau nai tel ṭung lo timi sihmanhsehlaw an rianṭuannak ah pumkhat an si ruangah an rianṭuannak nih cu pumkhat sinak lak zei ruangah sining pakhat lawng a ngeimi an si ruangah khan a si. Pa, Fapa le Thiang Thlarau pumkhat an sinak cu Bible nih fiang tein a chim. Ziah kal ti hoi lo. Fiang tein a chim. An sining ah pumkhat an si. An rianṭuannak ah pumkhat an si. Pa, Fapa le Thiang Thlarau pumkhat sinak nih Pathian pathum a um timi tritheism timi a dik lomi cawnpiaknak a kham. Le mah kha tritheism kong ka tlawmpal kan chim te lai. Thumkomh Pathian cu pumkhat an si, an sining le an rianṭuannak nih cu pumkhat sinak cu a langhter. Kan fiang la maw? Eh, an aw chuak ti lo. Nizan ka chim cang, aw chuak lo paoh ahcun an thei ti lo. Ca kan chimh tikah hin siangngakchia hi phun hnih an um. Pakhat cu an i fiang tuk ruangah hal ding an ngei lo. Pahnihnak cu zeihmanh an thei ti lo ruangah an hal ding an ngei lo. Pahnihnak cu nan si lem lo si lo maw? Pahnihnak nan si sual ahcun eh hika in program kan suaimi vialte kan eimi rawl thawthaw kan ihnak vialte hi a sung kan sung tuk sual lai. Pakhatnak tu nan i fiang tuk ruangah hal lomi tu si ko si mu. A si ahcun vei lo ah theology cuannak lei ah kan van kal ta la. PowerPoint kha panganak te kha van van kan tuah piak kho hnga maw dek? Number 5 kha. Oh, oh. Oh. Ṭha tuk ah. A tam tuk na hal hi. Thum kom Pathian si le pathum hal. Oh, ṭha tuk. A bawipa i hal zia thiam tuk te. Le ziah mah hi a bawipa chim ding ah man tatar. Pakhatnak ah atu nai kan chimmi bia cu Pathian si timi kha ti ko. Le Johan thawngṭha pakhat in the beginning was the word ti si le hramthawk ah bia um. The word was ti si. Cu bia cu with God. Cu bia cu Pathian he a rak um kha. Le Pathian he ti tikah khan Pathian le bia ai khat lo timi distinction kha kan hmuh. Macun the word timi identity kha kan hmuh hoi. Le distinction and identity timi te kha hika zawn kan hmuh hnga. Macun a van chimi cu mah kha bia kha hodah si timi kha Johan nih a van peh cu the word was with God ti nu ah khan the word was God. Cu bia cu Pathian a si. Chim duhmi cu atu nai ah a um timi Pathian timi pa he khan cu bia cu Pathian sinak ai khat an i rual timi kha chim duhmi si. Pathian pahnih si loin cu bia kan timi pa kha amah zong kha Pathian sinak a ngeimi pa si ve ti kha si. Mah kha za kha si lo ti ko. Cun Pahnihnak ah khan the father is greater than I timi kha ka pa cu keimah nakin a lian deuh a ngan deuh timi kha atu nai ah kan van chimmi te kha si. Jesuh Khrih kan van zoh tikah khan Jesuh Khrih cu sining pazit a ngei pahnih a ngei. Cu sining pahnih a ngei tikah hi vawlei cungah rian a ṭuan tikah sining hi simultaneously kan ti la cu instantaneously cu sining pahnih kha Rian a ṭuan tikah a caancaan ahcun zeidah a hman ti ahcun minung sining in a hman i bia chimmi caan um. A caan ahcun Pathian sinak in bia chim caan kha um. Le hika zawn ahcun theologian tam deuh nih cun mah hi cu a minung sinak in a pa kha a chimmi bia a si tiah an leh ko. Le cu ruangah cun hika zawn ah hin Christology timi Khrih kong kan cawn tikah communication of attributes an ti le communicatio idiomatum ti si le Latin holh in khan zeidah si ti ahcun person nature distinction timi sining hi amah pi lawng i sining nih zeihmah tuah khomi um lo sining a tuahtu cu person a si Person acts ti si. Person cu a ṭuantu. Zeidah act? Person acts through nature ti si. A sining hmangin mi timi person nih cun rian a ṭuan. Mah khakha person kan hmuh ning kha si. Cu tikah cu person timi atu nai ka chimmi communication of attributes timi whatever is true to the nature is true to the person ti si. Hi Jesuh Khrih i nature timi pahnih Pathian sinak le minung sinak nih an van an sinak i an van hi person timi an van hmanmi paohpaoh kha atu i Jesuh Khrih timi person nih khan a van tlawmpal te ka van Mirang holh van chim ṭhan sih. Person timi person act through nature si ruangah khan Maka Jesuh Khrih kha as a person he acts, sometimes he acts through his human nature, sometimes he acts through his divine nature. Mirang holh cu fiang deuh te ko. Nan van fiang ve ko lo maw? Le cu ruangah Jesuh Khrih nih ka Pa hi keimah nakin greater a lian deuh ti tikah zeidah chim duhmi si? Minung sinak in a chim duhmi bia a si. Zei ruangah sining ai khatmi si ruangah a niam a sang um lo. Le cu ahcun Trinity kong ah cun zeidah um ti ahcun subordinationism timi cawnpiaknak um. Subordinationism timi cu fapa cu pa nakin a rank a niam deuh. Thiang Thlarau cu fapa le pa nakin a rank a niam deuh timi kha hika in kan hmuhmi cu a si. Le tunai kan chim bantukin Thiang Thlarau i ho nih dah thlah timi kha tunai ah Eastern pawl nih cun pa nih thlah ko tiah khan an lak. Sihmanhsehlaw Western Khrihfabu nih cun a si lo ee Filioque timi and the Son timi hi telh ding si ko ti Johan thawngṭha 15 16 hna kan van hmuh tikah aw kha ka kal tikah ka van thlah la a timi nih khan aw a thlahtu kha Pathian Pa Pathian a van si ko sihmanhsehlaw ai tel vemi cu Fapa zong kha ai tel e timi kha cu ruangah cun Thiang Thlarau thlahtu kha Fapa le Pa a si ai. A thlahtu kan ti tikah minung ruahnak i kan van ruah tikah zeidah um ti ahcun atu nai a chimmi a niam a sang a chuak kho. Le mah kha tlawmte tlawmpal te ka van chim na eternal relation of authority and submission timi kong kan chim te la. Cucu zeidah si ti ahcun pa hi nawlngeihnak a ngei deuh. Zei ruangah amah pei thlahtu a hrampi si cu. Kha minung in kan ruah cang seh lo maw? Minung nih cu kha va kal timi cu a chimtu pa kha nawlngeihnak a nei deuh bantuk kan hmu ko lo maw? Hmu. Sihmanhsehlaw Pathian sining ah mam tuk nan zoh kho lo. Nan zoh ahcun zeidah si ti ahcun minung sining kha van zoh i Pathian sining ah bunh i Pathian kong chim bantuk kha a lo kho. Le cu bantuk Pathian kong kan ceihmi paohpaoh cu tam ui analogical kha si language kha. Le cu ruangah cun sining pakhat lawng an ngei tikah an karlak ah ahodah a sang, a niam, a sang a um kho lo. Anmah cu equality timi zeidah a si? An i khat, an i rual vial. An ngeihmi vialte kha fapa nih a ngeihmi vialte kha pa nih a ngeih. Pa nih a ngeihmi vialte kha fapa nih a ngeih. Anmah nih an ngeih lomi thil pathum lawng um. Fapa nih pa timi a ngei lo. Personal property ti an ti. Cu ruangah a tuah i dannak kha personal property lawnglawng nih a dan. Cun hi property kan ti tikah zeidah si ti relation ti si. Atu nai kan chimmi pa le fapa kan ti tikah hi karlak ah zeidah si an i pehtlainak relation dawh si cu. Cu relation nih pehtlainak nih a langhtermi cu distinction si. Nangmah le keimah kan ti tikah kan i pehtlainak cu pehtlainak nih cun nangmah cu keimah ka si lo keimah cu nangmah na si lo timi kha langhter kha a si. Le mah kha zah kha Thessalona zi pali si cang. Na din ta la maw? Na tha ba lo te. Siseh, si ahcun theology cuannak kan van kal ta la. Hi vialte kan zoh tikah Bible ca vialte kan zoh tikah atu cu a phi kan chuah cang ai. Cu ruangah cun thin thum thumkom Pathian kong kan zumhmi, kan chimmi, thawngṭha bia kan chim ah maw, asilole kan nunnak ah maw Bible ca nih a kan hrilhfiahmi hi zeidah si timi theological statement hi hika hin kan van zoh ti hna lai. Thumkom Pathian cawnpiaknak cu thil thukpi in ruahnak sawhsawh le fimnak sawhsawh in a chuakmi a si lo. Pathian hrimhrim i pekmi bia Bible i a kan cawnpiakmi a si. Cucaah thumkom Pathian he pehtlai in theology kan ti tikah Cathiang lila i a kan pekmi cawnpiaknak hi a si timi zong kha van chim ta ka duh. Le tunai ah a cunglei ah kan van zohmi Bible cacang, Bible cawnpiaknak pawl nih hi theological statement paruk hi a van kan van chuahpi kan ti la cu. Cu ruangah Trinity timi thumkomh Pathian kong kan chim tikah kan rel tikah hi statement paruk hi a tlawm bik kan theih lai. A tlawm bik mai paruk hin kan theih lai. Nan theih lo ahcun kan tlau la. Number one, Pathian pakhat lawng um tiah kan zumh hau. Si ko lo maw? Cu kong kan chim cang. Number two, Pa cu Pathian a si. Fully God, truly God. Fapa cu Pathian a si. Son is fully and truly God. Thiang Thlarau cu Pathian a si. Pathian pathum a si maw? A si lo. Pathian kan timi hi ka zawn ah zeidah kan sawh duh? Sinak, Pathian sinak kha an ngei. Hi pathum timi tikah Pathian pakhat, Pathian pahnih, Pathian pathum a um kho lo. Zeiruangah sining pakhat lawng a ngeimi nih hin zeidah si? Pum khat lawng kalpi kho. Si ko lo maw? Le hi pali hi kan van zoh i kan theih hau. Cun panganak ah cun Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai dangmi mi pathum an si timi kha atu nai ah i dannak tete kha kan langhter cangmi kha kan hmuh. Pa cu Fapa le Thiang Thlarau si lo. Fapa cu Pa le Thiang Thlarau si lo. Thiang Thlarau cu Pa le Fapa si lo timi kha kan chim cang. Cun paruknak ah cun a si Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu pum khat an si. Tunai ah ṭhen khawh lo ding pum kha an si. Cu paruk te cu theological statement paruk te cu kan fiang tein kan theih ahcun zeidah si kan cawnpiak tikah kan hrilhfiah tikah kan chim tikah a kan bawmtu ah a si lai timi kha van chim ta ka duh. Hi cawnpiaknak hi Bible Cathiang kherhhlai tikah fiang tein kan hmuhmi cu a si. Thumkomh Pathian kong i ruah tikah a cung i kan hmuhmi cawnpiaknak tel loin cun a tlam a tling kho lai lo. Thumkomh Pathian ti a sullam a phunphun tial a si an chuahpi. Tunai ah a cunglei statement vialte paruk kan zoh tikah thumkomh Pathian a sullam hi hitihin kan fianhter lai. Nizan ah kan rel cang khah. Thumkomh Pathian sullam cu zei a si? Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai dangmi mi pathum an si nain Pathian sining pakhat chungah pumkhat an si caah thumkomh Pathian tiah kan chimmi cu a si. Nizan ah kan relmi kha nan thei ti maw? Nan thei ti maw? Kan van rel ṭhan lai. Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu ai dangmi pathum an si nain Pathian sining pakhat chungah khan pumkhat an si caah zeidah kan ti? Thumkomh Pathian tiah kan timi kha a si. Cucu kannih CBC Khrihfabu zong nih kan zumh, si ko lo maw? CBC USAP zong nih kan zumh. Kan i Baptist pawl nih khi hlanlio tuanbia lio tein kan rak pommi, kan rak zumhmi cu a si. Baptist a si lomi tampi zong nih an pommi a si timi kha hika hin van chim ta ka duh fawn. A si ahcun ka siahermi tete hika hin kan van chim ṭhan lai. Thumkomh Pathian timi biafang pakhat le pakhat kan i el tikah Trinity cu Bible chung zong um lo ti si ko lo maw? Si le ziah oneness zong um ṭung lo ti an i leh ve ko. Le mah khakha a dikmi si. Mah khakha a dikmi a si. Trinity timi biafang cu Latin holh in a rami si. Trinitatis ti si Latin holh in a rami si i a sullam cu pathum tinak a si. Thumkomh Pathian Trinity biafang hi Bible ah a um lo. Cu ruangah cun va hawl len hlah u, khoika hme um tiah. Bible cawnpiaknak chung i a chuakmi biafang tu kha a si. Cu ruangah cun theology timi hi kan cawn tikah hin bikin theologian timi hi biblical studies bianabia biakam thar biakam hlun cawnmi he kan i khat lonak cu kannih cu Bible biafang thengtheng kha hmang loin Bible bia nih a chim duhmi a huapmi biafang pawl kha kan hman tawn. Kan hman tawn ka ti tikah theologian mi pawl i an tuahmi kha ka van chimmi si mu. Mah kha si tikah khan Trinity timi biafang zong cu he tiah Bible ca an i ruah hnu ah aw thumkomh Pathian Pa Fapa le Thiang Thlarau hi zeitindah zei biafang nih dah a van langhter khawh hnga aw timi an van hawl tikah Trinity timi biafang te zong cu an van chuahmi cu a si. A cheukhat nih cun triunity an ti. Cheukhat nih cun triune God an ti. A phunphun khan a cheukhat nih cun 1 in 3% a phunphun kha an chimmi kha hrilhfiah dingah term a phunphun an hman tawn. Le hika hin van chim duhmi cu hika hin van zoh u law Pathian kong a bik in theology tial tikah cawn tikah Bible cawnpiaknak a murupi a tawinak in langhter duh tikah hmanmi le hmanmi le phanmi biafang tete a um. Cu biafang nih cun Bible chimmi a sullam cu huap dih in a langhter tawn. Bible i a um lomi biafang hman hman tikah hman ding a si lo, ṭih ding a si lo. A ziahmah i Bible ca zong a um ṭung lo timi hi caan caan ah cun kanmah hi literalist kan ti le a biafang bak ah khan kan buai si ko lo maw? Le a concept timi theological concept ah kan zoh ti lo. Cu ruangah cun a biafang bak ah kan van buai tikah cun caan caan ah cun har tuk kan ti caan kha a um. Cu ruangah kanmah kai ka media mu systematic theologian pawl nih cun Old Testament, New Testament pawl kha kan hrangah rianṭuantu tiah kan hmuh. Anmah pawl kha biafang kha an khirhhlai an tuah. Le kha theology cu kanmah tu nih tuah u sih, nannih cu va kha khirhhlai tiah kan ti hna. Le kan Jesusian pawl an si. Phundang ah chim ahcun mu kan Jesusian pawl si. Sihmanhsehlaw biafang kha a phunphun an si. Le atu nai kan chimmi filioque te pawl maw, atu nai kan chimmi perichoresis timi pawl maw, hi vialte hi Bible nih chimmi kha biafang pakhat te ah khan huap dih lut dih hna seh tiah ti duh ruangah hmanmi a si. Bianabia Trinity kan ti tikah khan na mitthlam ah cuangmi a si Pa Fapa Thiang Thlarau si ko lo maw? Citluk in ai dawhmi a ṭhami biafang hi a um ti hnga lo timi zong kha van chim ta ka duh. Cu ruangah cun cu biafang nih cun Bible chimmi a sullam a huap dih in a langhter tawn. Bible i ummi a um lomi biafang hman ṭih lo ṭih ding a si lo. A bik in theology timi Pathian kong chim tikah bawmtu a si ahcun kan ṭih lo ding a si. Mah belte phuah chok duh tuk i a si lomi biafang kha chuah viar bantuk kha cu hei kan timi cu a si lem lo. Bible chungin a ra lomi ruahnak le Bible chungin a chuak lomi biafang tu hrial ding a si. Pathian kong theology ṭial tikah, cawn tikah Bible biafang lawnglawng i lak i chim a si lo. Theology i a rian pakhat cu Bible biafang ningte lawngin chim ṭhan, nolh ṭhan a si lo. Bible bia khi mi i an theih khawh, an ruah khawh dingmi biafang tu hman in chim a si ve. Le cu ruangah cun Trinity timi biafang a um ṭung lo timi heh tiah va el ding a si lo. Cu bantuk cu biatak te theological wall timi zeitindah Bible hi kan tuah, theology hi kan tuah timi hi kan i fiang tuk lo ruangah kan i el tawnmi kha a si. Le atu ka chimmi nan van fiang ko lo maw? Theology kan tuah tikah cun Bible ca biafang si lo hmanh ah Bible ca nih a chim duhmi a huapmi biafang kha dawkaw kan kawl tawn i kan hman tawnmi si cu. Cu biafang nih cun Bible cawnpiaknak kha a huap. Mah kha kan van hrilhfiah ṭhan mi kha a si. Cu ruangah cun hi kong ah hin tampi buai ding a um tiah ka ruat lo i nan buai lai ti zongah ka ruat lo. Cun ka siaherhmi chungah sining le mi ka van chim lengmang kha le mah hi a har cemmi si. Sining timi Pathian sining, essence of God, God's essence timi kong hi ahohmanh nih kan thei thlu kho lo. Van hlat ahcun. Person timi kong zong hi a har taktakmi kha a si fawn. Sihmanhsehlaw hika hin a si khawh chungin chim kai zuam lai. Le thumkomh Pathian kong theology hoih in chim tikah theih hrimhrim dingmi biafang pahnih cu atu i kan chimmi sining timi a sullam le mi timi a sullam hi a si. Mah hi pahnih hi theih lo huaha in Trinity kong hna chim hi a har ngaingai. Kan chim ngam lehlam le si. Si ko lo maw? Kei kei lo ka chim ngam la lo. Le a thuk ding kha ka van langhter duhmi kha si mu. Chim hlah u ti si lo, kan chim ding si ko, kan chim khawh tuk ṭhami si. Mah hi kan aupi dingmi a si. Cu ruangah cun sining timi essence mirang holh in kan hlan essence le mi timi person hi biafang pahnih hi a biapi tuk. Hi biafang fang hnih fiang tein theih lo ahcun thumkomh Pathian kong chimrel hi a har ngaingai. Kan confuse peng kan ti la cu. Cun mah hi kong te kan theih ahcun atu nai kan chimmi Jesuh Khrih nih hin sining pahnih a ngei. Mipum pakhat ah sining pahnih a ngei timi zong kha hi sining le mi kong kan van theih ahcun an van kan bawmh ngaingai. Cu ruah cu hi biafang pahnih sullam amuru kheh hi a har taktakmi rian a si. A tawinak tu in chim kan i zuam lai. Le hi kan ka chim tikah kan i fiang hrimhrim la lo. Ka chim la le hei ngai ve ko. Nan i fiang lo zong ah khan a fiangmi pungsan te van um ko. Mah kha kha kei zong keimah hrang zong a ṭha la. Kha ka van i zuam la, van zo kha. Sining essence. Pathian pakhat sinak langhter duh tikah hmanmi biafang cu Mirang holh in essence asiloah being asiloah nature asiloah substance an si i Latin holh in cun eh Lai holh in cun sinak sining tiah hman a si hnga. Le Mirang holh cu hei rum ngai le te ko. Sining ngai hi essence an ti cu ma cun being zong ah ti khawh si cem. Ma cun nature ti zong ti khawh. Substance hi pali nih hin a sawh duhmi cu pakhat kha si ko. Lai holh nih cun sining kan ti le adang hi nature hi nature hi zin ah hi kan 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 sala le pahnih nih an theih la an mah hi Lai holh a rum deuhmi an si le. Substance timi nature timi being timi mu le keimah nih cu hikai Lai holh cu sining silo sinak tiah ka hei tial le ti. Greek holh in cun ousia timi le physics timi hi si. Biafang an hman i Latin holh in cun substantia le essentia tiah an kawh. A tawinak in chim ahcun sining timi biafang nih zei timi whatness ti a sawh. What timi nih biafang nih sining kha a sawh. Kan i fiang la maw? What ti ahcun zeidah an hal? Mirang holh thiammi nih kan bawm u ah. What kan ti tikah zeidah kan chim la? Ka min cu Henry C tiah ka chim la maw? What whatness ti tikah nan theih ko le ka chim ti la lo mu. Le sining nih cun whatness timi na mi kha si loin na sining kha whatness timi cu sining ti lawng cu mara Lai holh cu sining ti lawng kha kan hman la mu. Whatness timi cu na sining sining cu zeidah si? Keimah cu CEBC pastor ka si. Saya Thleng ka what kan ti ahcun my name is John Za Thleng a ti ahcun a lo la. Cu nakin keimah cu CEBC pastor ka si a sining kha a van kan leh hau. Le hika hin essence timi cu whatness timi kha a sawh. Phundang in chim ahcun sining nih mi pakhatkhat sinak a langhter. Le whatness timi cu sinak kan ti la cu kha. Sining nih mi pakhatkhat i a sinak kha a langhter. Cun van chim rih usih, sining cu sinak ziaza a phunphun a ngei. Kha sining nih zeidah a si? Sinak ziaza timi cu characteristics, silole qualities, silole attributes. Mirang nih cu an van ṭha ngai hman dingmi pathum pali um hoi. Si ko lo maw? Le kan nih Lai holh in cun sining le sinak pahnih bak kan i zi. Keimah nih mu midang nih cun nan van ti khawh ko la. Le caan nih um lo ruangah khan keimah tu nih van chim rih ko ning. Le sining nih sinak ziaza a phunphun a ngei. Sining ah cun sinak ziaza a phunphun cu ai fonh. Cun van ka van peh lai. Cucaah sining nih zei bantuk mi a si ti cu bia a khiah. Amah i zei bantuk mi dah a si ti theih duh ahcun a sining kha kan zoh hau. Cu ruah a sining nih khan mah mipa mah minu kha ahodah a si ti kha bia kan khiah piak. Kan fiang la maw? Kan chimh cang nak ah i fianter ko u tiah. Atu hi mai philosophy chungah kan lut cu. Mah kha se le kan van kal rih lai. A nuam tuk hi mu. A nuam tuk hi kha nuam lo zong a nuam tuk te ko. Kha Curuangah cun kan hmuhmi cu sining cu sinak ziaza a phunphun a ngei i sining nih zei bantuk mi, minu mipa a si ti cu bia a khiah. Sining a ngei lomi mi an um lo. Sining a ngei lomi nan um maw? Kha kan um lo ti si mu. Cun a van chim i sihmanhsehlaw sining cu amah pi lawng a dang tein a cawlcang kho lo. Kha nan van fiang la maw? Tlawmpal mi kong kan chim tikah nan van fiang te la. Sining cu amah pi lawng a cawlcang kho lo. Nature doesn't act. Ka Mirang holh cu nan van Mirang holh nan thiam deuh ko rua dah ka ti. Essence timi nature doesn't act but person acts. Kan van ra te la. Le hi kan kan van chim duhmi cu zeidah si? Sining cu amah pi lawng a dang tein a cawlcang kho lo timi cu rian a ṭuan kho lo ka ti duhmi si. Cucaah sining nih a ngeitu a herh. Na sining pi lawng kha siseh a cawl la lo. Na dawnak bai nyai person nih khan mah kha hman hau. Le cu ruang hi kan ka van chimmi cu zei a si? Sining nih a ngeitu herh, sining cu a ngeitu a si lo. Pakhat khat ta tu a si. Sining kha a ngeitu um hau. Cu a ngeitu kha person timi mi kan chim duhmi a si. Eh, nan kan zoh dan hi ka lung nan hrin pah cang. Hi pa hi kan sawm sual ko cang la nan ti ko. Kha nan thluak kha dawh re thei rua ka van nih ter ta cu. Zeicahtiah cun sining cu tongh, hmuh, theih khawh lomi sinak ziaza a phunphun in a ummi a si. Nan sining kha nan tong kho maw? Nan hmu kho maw? A pengpa cu mi dawt a thiam tuk. A dawtnak kha nan hmu kho maw? Hmu kho lo. Zeiruangah a van tuah tik tu ah person timi nih a van tuah tik tu ah nan hmuh la. Dawtnak timi a sining pi ah hmuh khawh a si lo. Pathian kha dawtnak si kan ti ko lo maw? Sihmanhsehlaw a van tuah tikah dawk hmuh si cu. Kha van kal rih usih. Pathian kong chimnak ah sining timi biafang hman a si. Pathian cu sinak ziaza a phunphun thuan in a um. Le kan theih bantukin Pathian sining hi tampi um si ko lo maw? Pakhat pahnih na van chim kho ta la maw? Pathian sining ai thleng bal lo. Dawtnak si ko lo maw? Maka Pathian sining pawl kha si cu. Cu ahcun thuk deuh kan kal kan kal ahcun communicable attributes timi mi nih kan i hrawmh khawhmi incommunicable timi amah lawng bak nih a ngeihmi sining cu bantuk kha tampi um hoi rih. Le Pathian cu set of kan ti la cu characteristic cu sining kha a ngeimi a si. Dawtnak ngei bantukin wrath timi si ko lo maw? Cu bantuk kha ai thleng kho lo. Zeizong vialte a tuah kho him tuk sining kha a phunphun thuan in a um. Chim bang kan chim bangin Pathian cu sining a si caah amah tein cu a ngeimi sining cu cu sining pi kha a cawlcang lo. Rian a ṭuan kho lo. Cu Pathian timi sining a ngeitu mi a um hau. Cucu rianṭuantu si. Cucu person kan ti. Cu ruangah cun sining pakhat mi pazeizat pathum. Cu sining kha cu mi pathum simi Pa, Fapa, Thiang Thlarau nih an ngeihmi sining pakhat si ko lo maw? An van langhter tikah Fapa kha vawleicung hna a van ra i kan hrangah a nunnak a pek. Si ko lo maw? Thiang Thlarau Pathian kha kan nunnak ah rian a ṭuan. A hramthok rianṭuannak cu kan thinlung kutka kha a van kan on-piak. Si ko lo maw? Laksawng hna kan pek. Thlarau laksawng hna a phunphun cawlcanghnak kha. Cu ruangah cun cu sining nih cun mi ṭuantu a ngeitu a hau. Kanmah zong kha kan sining le person timi kha a um. Le kan sining person cu kanmah cu mi person kan si. Cu person ahcun sining a sining hi ai dawh lo tuk, a ṭha lo tuk, a zia ka ta pawl kan chimmi kha an sining a si cu. Kha si ahcun mi kong kan chim lai. Mi timi cu person le person timi hi mipum ti zong ah hin hi pumpi kan ruah hnga le har ngai mi tiah kan ti le te pum khat maw kan ti la zeinak se mi timi hi a tawinak kan hei hmang ko le te le cu ruangah cun kanmah Lai holh hrimhrim ah hin theological words pawl hi tampi in kan ser a hau. Herh ahcun Mirang holh in adopt kan tuah hau, adapt kan lak kan lak hau, asilole transliterate timi i amah sining te aw chuah tein kan leh hau. Cu tikah kan holh zong kha a ṭhangcho la. A caan caan ahcun kanmah Lai holh zongah theories ngei si lo maw, Lai holh hrimhrim lawng kan hman la timi theory um. Lai holh rumro kan hman la, midang holh kan hman la lo tiah kan Lai holh a ṭhang la lo. Mirang holh ṭhannak cu German, Greek, Latin, a dang Spanish holh te hmanh an lak. Kan Lai holh um theina silo Mirang nih an lak te la. Cu tikah an holh ṭhang thluahmah. Dictionary an chuah, vawlei cung ah hman ko. Cu bantuk kanmah lawng kan hman ding si. Le mi timi lawng kan neih ruangah ka van chim duhmi mu karlak ah. Thumkomh mi 3%. Pa, Fapa, le Thiang Thlarau kong chim tikah mi timi biafang hman hi a si. Mirang holh in person so le subsistence le mode of subsistence tiah an ti i Greek holh in cun hypostasis ti si le prosopon timi kawh a si. Latin holh in cun personae ti an hman. Mi person timi biafang a sullam fianhter hi a har taktakmi kha a si. Philosophy cuan cawn tik zongah hin philosopher pawl nih my person timi definition an hrilhfiah ning an i lo lo. Cu tikah khan keimah nih hi kan ka lak deuhmi cu classical Boethius timi medieval chan lio i scholar pawl nih an hmuh ning hi keimah nih ka lak deuhmi cu a si. Le modern day philosopher pawl nih an lakmi hi phundang a si ve hoi. Le makha kong cu van chim ahcun kan caan hi dih cang la. Cu ruangah kan chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw a sullam fianter hi a har taktakmi a si timi kha van chim ta ka duh. Mi timi cu amah lawng a dir khomi, a nungmi, fimnak a ngeimi, midang cungah ai hngetchan lomi, midang pakhat he ai cheuchum lomi a si tiah Francis Turretin nih a ti. Hika in definition kan ti la cu. Le Francis Turretin nih a lak deuhmi hi Aquinas, Thomas Aquinas, Boethius anmah pawl nih an chimmi definition ah hngetchan i a lakmi a si ve. Phundang in chim ahcun mi timi cu a dang pakhat nih a ngeih lomi, a dang pakhat he ai hrawm khawh a si lomi thilri property kan ti la cu a ngeihmi ruangah midang he thleidan khawh a simi kha mi tiah kawh a si. Cu ruangah cun pa cu fapa a si lo, fapa cu Thiang Thlarau si lo tiah property an ngeihmi pa, fapa, Thiang Thlarau timi personal property kha kan chimmi si. A tawinak in mi timi a sullam cu a dang pakhat he ai lo lomi thilri siloah thil ti khawhnak a ngeimi le a ngeitu a si. Kha. Mi timi cu a dang pakhat khat he ai lo lo. Ka sining hi A pengpa sining he ai lo kho. Lo kho maw lo kho lo? Lo kho. Sihmanhsehlaw ka mui le a pengpa mui hi an i lo lem lo. Kan person sinak kha ai lo. Personality kha ti. Le cucu zawn te kha langhter duhmi ka langhter duhmi si. A tawinak in tuna kan van chim le kan van chim ṭhan lai. A tawinak in mi timi a sullam cu a dang pakhat khat he ai lo lomi thilri siloah thil ti khawhnak a ngeimi le a ngeitu a si. Cucaah mi timi cu thil pakhat khat a tuahtu le amah cungah thil pakhat khat a cang khomi a si. Mi biafang hmuh tikah a dang pakhat he ai khat lomi mi person a sinak a sawh. A fawinak in chim ahcun mi timi biafang nih ahodah timi who you are timi kha a sawh. The who-ness kan ti lai. Sining nih khan the whatness, what you are timi kha a sawh i mi timi person nih cun who, who-ness kha a van sawhmi a si. Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu mi pathum an si. Annih cu thumkomhmi an si. Mi an si ruangah pakhat le pakhat an i lo lo, ai dangmi an si. Cu mi nih cun sining a ngeih. Sining a herh. A si ahcun biatlang ka van komh la sining le mi kong ah hin. Bible thiamsang pawl i hi biafang pahnih an hmannak a ruang cu Bible nih cawnpiakmi thumkomh Pathian kong hrilhfiah le fianternak ah hman duh ruangah a si. Sining essence nih zeidah a si timi what you are ti a langhter. Mi timi person nih cun ahodah na si who you are ti a langhter. Mi nih sining a ngei i cu sining hmangin thil a tuah. Sining tu cu a tuahtu si lo. Chim duhmi cu Pa, Fapa le Thiang Thlarau hi ai lomi, ai khatmi sining an ngei. Cucaah Pathian sining pakhat, one in essence timi, a ngeimi thumkomhmi three in person a si ruangah thumkomh Pathian ti a si. Sining pakhat lawng a ngeimi Pathian pathum a si lo. Pathian pathum si dingah cun sining ai lo lomi sining dang pathum a ngeimi an si hau. Cu ruang nannih cu Pathian pathum pe nan zumh ko cu ti tikah cun an chimmi an argument kha an i fiang hrimhrim lo. Kan chimmi kha an i fiang lo. Kan chimmi cu sining Pathian pathum si dingah sining pathum. Sining pathum timi cu three wills. Tunai chimi Pathian wills kha pathum um hau tinak kha a si. Sining pakhat lawng a ngeimi Pathian pathum a si lo. Pathian pathum si ding ah cun sining ai lo lomi sining dang pathum a ngeimi a si hau. Mi pathum sinak pakhat ah komhmi an si. Mi pakhat mi pathum muisam in a langmi a si lo. Cucaah zumtu i kan biakmi cu thumkomhmi sinak pakhat lawng a ngeimi Pathian hi a si. Pathian pakhat lawng um, cu Pathian cu Pa, Fapa, Thiang Thlarau tiin kan chimmi thumkomh Pathian cu a si. Kan i fiang la maw? Sitluk cu kan i fiang tuk cang ko lai. Homework si nan i fiang lo ahcun. Mah hi kan van chim rih ahcun a dang chim cang kha a um ti la lo. Cu ruangah cun a tawinak in Mirang holh in kan van chim than lai i person, acts, nature do not. Person acts in and through natures. Mah kha te kha kan van hrilhfiah khawh ahcun thumkomh Pathian kong ah maw cun Jesuh Khrih nih sining pahnih a ngeihnak kong ah maw kan chim tikah a kan bawmchantu taktak a si la timi kha a tlang ka van komhmi si a tlang ka komhmi man hi a sau ngai si ko lo maw? A si ahcun next ah kan van kal lai. Atu cu zungzal sining le serhnu sining. Thumkomh Pathian kong ceihmai tikah ruahchih dingmi pakhat te hi tawi tein ka van chim lai. Thumkomh Pathian kong chim tikah van le vawlei ser hlan i a ummi thumkomh Pathian kong le van le vawlei ser hnu i chimmi thumkomh Pathian kong tiin Bible le theology thiamsang nih cun caan an ṭhen. Bible ca um hlan ah thumkomh Pathian a um cang. Sihmanhsehlaw a umnak kha Bible ca kan van rel tik lawngah kan hmuh kan theih. Zeiruang ti ahcun Pathian kha amah le amah a van i phuang. God revealed himself. Cu lawnglawng ah kan theih khawh. Le Pathian kan hmuh dan kha phun hnih in zoh khawh si ko lo maw? Pakhatnak cu Pathian nih phuannak. Cu phuan tikah cun zeidah ai phuan timi pahnih um. Pakhat cu Jesuh Khrih hmang in. Le cu Jesuh Khrih hmang kan ti tikah Jesuh Khrih kong cu khuai dah kan hmuh? Bible ca. Cu ruangah cun Jesuh Khrih timi special revelation timi special bakin phuannak ti an ti. Khat lei ah cun natural theology kan ti la cu. E thil sermi thil kan van zoh i aw tiah Pathian kha a um maw um lo ti zah hawl khawh si. Kan pupa le chan zongah Pathian rak hawl tiah ka ruah ko. Le Lai holh in khuazing Pathian kan ti ko lo maw? Cu bantuk ah kan ti le an rak hawl le an thluak a phan tawk kan ti la cu. Bible ca zong cu an rak keng ve lo le sihmanhsehlaw a nungmi Pathian kha missionary pawl nih an van kal i hihi dakaw a nungmi Pathian si tiah an van kan pek tikah Bible caan ah an van kan kaupiak tikah aw si tak e timi fiannak kha kan hmuh i hika hin kan zoh dingmi hi zungzal sining timi cu van le vawlei ser hlan ah khan a rak ummi Pathian kong kha a si. Le Bible ca chungah khan van le vawlei ser hlan ah ummi sining tampi ai ṭialmi zong um, cun ai ṭial lomi zong um. Le theology ah freedom kan ngeihmi cu khi tampi va ruah khawh a si. Cu ruah i ralring haumi cu Pathian bia zumh ti lo zong kha awl ngai temi kha si. Aw hau lo cu a ka ruah la le ti khawh si cu. Sihmanhsehlaw na ruahmi kha kan hmuh kan ngeihmi Bible ca hna hi ai kalh sual ahcun ṭih a nung hoi. Si ko lo maw? Mi tampi mam tuk dawh an van ruah tikah ruahnak lawngah kan kal tikah khan Bible ca zong kha kan hei chiah ta le cu bantuk tiang kha cu kan duhmi sal a si tiah ka hei ruat lem lo. Kha zungzal sining van le vawlei ser hlan i a ummi thumkomh Pathian kong chim tikah Pathian i zungzal sining kong kan chim. Cucu Mirang holh in ontological ti au si. Ontos timi cu being ti si. Silole immanent trinity tiah ti si. Biafang pahnih an hman. Ontological immanent trinity. Ka Mirang biafang tutan cu na chap ngai hi kan chimmi hna nan mah tha ahcun. Biafang pahnih kan hman cang. Sermi thil pakhat hmanh a um hlan ah thumkomh Pathian cu a um cang. Le tunai ka chim bantuk sihmanhsehlaw a umnak kha amah nih ai phuan hnu lawngah kan theih ve. Sihmanhsehlaw kan van cuan tikah cu zia amah cu zeizong vialte hlan ah a ummi pe si cu timi kha khua kan ruah khawh. Si ko lo maw? Cu ruangah cun in the beginning God kan ti tikah khan a hramthawk ah Pathian um. Zei hramthawk? Eternal beginning kan ti cu. Zungzal in zungzal a saumi a hramthawk kan ti. Cu lio ah cun Pathian um ti hi chim tawn kha a si. Le cu ruangah cun hi kan kan van chim tikah conceptual timi tampi a um khomi si i kan i ralring ngai ve hau. Kan van chim tik zongah phundang nan ruah nak hnga lo biapi ngai hoi. Zeitintiah Pathian cu zungzal sining a ngeimi si. Thumkom Pathian zungzal sining kong hi a dik lomi cawnpiaknak a simi Arius timi pa cawnpiaknak, Sabellius cawnpiaknak, Oneness cawnpiaknak ti bantuk nih an hrial an pom lo. Mah khakha kan theih hau. Kha ka van rel hmanh la. Zeitintiah Pathian cu zungzal sining a ngeimi a si, thumkomh Pathian zungzal si sining kong hi a dik lomi cawnpiaknak a si timi Arius cawnpiaknak, Sabellius cawnpiaknak, Oneness cawnpiaknak ti bantuk nih an hrial, an pom lo. Cu ruangah cu bantuk Arius maw, silole Sabellius maw, Oneness maw he bia kan i ruah tikah a bik in a dikah kan ti lai a murupi kan chim dingmi cu atu nai kan chimmi Khrih kong kan chim ahcun pre-existent timi amah hi van le vawlei hlan ah a rak ummi tiah kan chim hau. Arius nih cun no tlawmpal ah kan zoh te la caan um ahcun Jesuh Khrih tham cu Pathian nih sermi Sabellius nih cun no si lo anmah cu modernism ti si le a van langmi pe si ko cu. Oneness hi Sabellius sinin ve lo a hmui timi kha zei kan ti kha a hmui a hmu a hmui an hmuhmi si an cawn Ro ro an hmuhmi si sorry. Le cu ruangah cun tuanbia kha rak theih ve hau. Le hika hin kan van hmuhmi cu Pathian hi van le vawlei saran a um. Cu ahcun Pa, Fapa, Thiang Thlarau tiin zungzal in zungzal ah a ummi an si. Cu zungzal in zungzal ah a um kho lo ahcun Pathian si kho lo. Si ko lo maw? Cu zungzal sinak zong nih hin Pathian kha Pathian sinak kha a van langhter. Kha ser hnu sining Van le vawlei ser hnu i chimmi thumkomh Pathian kong cu thumkomh Pathian ser hnu sining tiah chim a si. Cucu Mirang holh in economic trinity ti a si. Hi kan economic an ti tikah sipuai in a va ruat lau cu. Kannih cu biafang kan i hmah thami to ko makha sullam bak lawng kan theih cu cu maw. Business meeting kan ngei la ti le zia business kan tuah ṭung lo an ti. A mi nih a sullam dang kha kan kan thei kho ti lo si ko lo maw. Le zia mai hi thumkom Pathian nih sipuai pe tuah ko hi ti nan ruat la lo mu. Economic Trinity timi cu van le vawlei ser hnu ah cu zungzal i zungzal tiang ah a ummi thumkom Pathian rianṭuannak kha langhternak ah hmanmi biafang a si. Sermi thil, vawlei uknak le khamnak he lei he pehtlai in thumkom Pathian rian a ṭuannak kong chim le hlat khi thumkom Pathian ser hnu sining tiah theih a si. Ser hnu le ser hlan. Ser hlan cu zungzal in zungzal. Ser hnu cu an rianṭuannak timi kha kan van langhter duhmi a si. Bianabia ah van le vawlei ser hlan, ser hnu ah thumkom Pathian nih pahnihnak mi a simi Fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah thlah a si. Cu ve bangin thumkom Pathian i pathumnak mi Thiang Thlarau zong run thlah a si. Cu hna cu thumkom Pathian zungzal sining chungah hmuh lomi an si. A tawinak in chim ahcun van le vawlei ser hlan ah thumkomh Pathian a rak um cang. Cu zungzal caan i a ummi thumkomh Pathian kong Baibal i a chim tawk kan hlathlai tikah cun ontological timi zungzal i sinak siloah immanent trinity tiah kan ti khawh. Vale vawlei ser hnu ahcun thumkomh Pathian rianṭuannak he ai pehtlaimi kha economic trinity tiah kan ti. Vale vawlei ser hlan le ser hnu tiin caan zoh i chim si ko hmanh sehlaw a zeihmanh nih Pathian sining a tlaiter lo ti kan hngalh a hau. Zeiruangah tiah cun van le vawlei ser tikah Pathian ai thleng maw tiah hal khawh a si. Si ko lo maw? Jesuh Khrih a van thih tikah a si ahcun Pathian a thi maw? Asilo Jesuh Khrih a tuar in tikah si ahcun Pathian hi a chungah hin tuar innak timi a ngei ve maw? Does God suffer? Cu bantuk halnak kha a um viar khomi kha a si. Bianabia ah thumkom Pathian a simi pahnihnak Jesuh Khrih cu minung sinak a lak lioah a minung sinak ah cun a pa nakin a reng a niam kha tunai ah kan halmi kha mu. A minung sinak ah cun a pa nakin a reng a niam. A pa nawl a ngai, a theih lomi tete zong a um. Ka pa lawnglawng nih a theih timi zong a um. Cu a minung sinak lak riangmang in Jesuh cu Pathian nakin a rian a reng a niam deuh, a sining a hme deuh ti bantuk chim awk a ṭha lo, ti bantuk cawnpiak awk a ṭha lo. Cu bantuk kan cawnpiak ahcun divine person timi Pathian a sinak kha thumkom Pathian he zungzal in zungzal a rak umnak kha kan philh bia kha a si. Cu ruang cu a minung sinak lawnglawng in kei cu ka pa chimmi ka ngai, ka pa nih thlahmi timi amah nakin reng niam deuh kha a minung sinak tu ah a si timi kha van chim ta ka duh. Cu bantuk zawn tete ah cun a cungah kan ruahmi zungzal sining le serhnu rian an ṭuan ning Caan thleidan thiam nih hin thumkomh Pathian sining le rianṭuan ning fiang tein a kan langhter kho. Thinphan ding ummi cu zei a si ti ahcun hi vawlei cungah simi kha vancung zungzal i rak ummi kha va puh awk ṭha lo. Bianabia ah Jesuh Khrih cu tunai kan chim bantukin a minung sinak ah e ka pa cu keimah nak i a lian deuh kei cu ka thei tung lo ka pa lawng nih a theih timi kha lak riangmang i cu ruangah cun vancung zongah Jesuh Khrih cu vancung ka timi cu zungzal lio ah Jesuh Khrih cu a pa nakin a niam deuh ko timi eternal subordination lak awk a ṭha lo. Chim duhmi cu phundang in economic trinity timi rianṭuannak kha eternal timi immanent trinity chungah van rel awk a ṭha lo. Le Karl Rahner timi Roman Catholic theologian nih a minthang a minthannak sihmanhsehlaw mi tampi nih an hei pom lomi Roman Catholic lila zong nih an pom lomi um ve. Cu zeidah si ti ahcun immanent trinity is economic trinity. Economic trinity is immanent trinity timi amah i slogan si. Vei lo kan ti lai formula si. A chim duhmi cu hi vawlei cungah Pathian sinak Jesuh Khrih hmang kan hmuhmi vialte hi immanent timi zungzal lio zong a simi si. Zungzal lio a simi zong hi hi vawlei cungah a simi si timi formula timi zong hi a chuahmi zong an um. Sihmanhsehlaw tunai kan chim bantukin hi vawlei cungah kan hmuhmi hi vancung ah van lak awk a ṭha hoi lo. Bianabia Karl Barth a min thang taktakmi founder of New Orthodox movement kan ti la cu amah nih a chuahpimi eternal obedience ti Jesuh Khrih cu a pa chimmi a ngainak hi hi vawlei cung lawng ah si lo vancung khua zong ah ngai ko aw tiah a ti. Le maka a pommi zong an um ko e. Hi ka in ai palh le palh lo timi chim ka duhmi si lo. View kha an um ko. Nan duh le lak khawh zong si. Mah le nan lak ahcun nanmah nih nan phit dingmi question tampi um ve. Mah kha nan phit khawh ahcun a poi lo e. Nan phit khawh bal lo te i nan lak ahcun mah kha a poi ngai. Sihmanhsehlaw mah kha cu intellectual level ka chimmi si cu mu. Pohman le level ahcun mah kha cu nan phit khawh lo zong zeihmanh poi lo cu. Kha. Thumkawp Pathian cawnpiaknak cu Bible cawnpiaknak ah a har bik cemmi theology pakhat a si tiah kan chim cang. Bible thiamsang nih cucu an chim pengmi a si ko. Thumkawm Pathian cawnpiaknak hi fiang tein le dih cikcek tein kan theih khawh ti duhnak hi a si lo. Hi kong hi nizan ah ka chim cang supernatural mystery khuaruahhar taktakmi a si. Aquinas nih a chimmi kha. Cun faith timi zumhnak in cohlan a hau caan hi a um ko. Zeizong vialte hi kan theih kan i fiang ruangah kan zumhmi si lo cu. Si ko lo maw? Science timi philosophy timi zong hi faith element um cu. Bianabia Darwinism kan zum a si ahcun evolution hi patak te hlathlai tiah evidence piah kho taktak si lo cu. Cu ruang cun science a si lo, cucu philosophy a si. Philosophy si ahcun it also depends on faith. Zumhnak cungah ai hngatchan ṭhiamṭhiam. Reason cung lawngah a si lo timi kha bia alnak kha a um ṭhiamṭhiam. Cu ka chim duhmi cu kan theih lai ka chim lai kan fiang la le e ti kha si lo. Caan caan ahcun a har ko zei ruangah Pathian kong cu van hlathlai khirhhlai cawh viar i sui le ngun bantuk in ka, ka ngah viar cang ti awk a ṭha lomi a si. Cu ruang cu supernatural mystery timi hngalh awk le fian awk ah a har ngaingaimi thil, a thukmi thil hi a si ko. Tumkom Pathian cawnpiaknak cu hngalh awk le fianter awk a thuk i a kau ṭungmi Baibal nih a kan cawnpiakmi biatak cu a si fawn. Cu biatak cu thuk ko hmanhsehlaw, kau ko hmanhsehlaw, fiang loin fiang loin fiang lo bantukin um ko hmanh u sehlaw, Baibal i cawnpiakmi biatak a si ruangah zumhnak in kan cohlan a hau ko hlah maw timi zong hi kan ruahmi cu a si. Cu ruang nan pastor le nih Pa, Fapa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian thluachuah an i pek tik hna nan i fian lo zongah nan zumhnak in nan cohlan ve hau. Cu lawng si lo, oi khuaruahhar tuk pei, Theih khawh pei si lo hi. Pathian kong chim hlah. Vawlei cung kong kan hlat hmanh ah dawkaw. Vawlei cung kong chiam rih lah. Atu i kan ton cuahmah mi mi online kong hmanh ah daw kan lung a fim rih lo cu. Kan i fiang lo. Si ko lo maw? Chim duhmi cu tluk in a thukmi bia kha si. Cu ruang cu zumnak in kan cohlang hau ko lo maw timi zong chim ka duh. Ruahnak ah a fiang rih lomi zong nih zumhnak in kan pom awk a simi cawnpiaknak hi a si ko. A donghnak kan kal la. Minute 10 ka duh rih rua ti. Pathum na ti le pe zia ka luan dih vial ko mi ka ti lo maw. 5 le minute 10 ti. A si ahcun a donghnak kan van zoh ta la mu. Next slide kha aw. Thawhkehnak tuanbia tawi, thawhkehnak ka ti tikah zeitindah hlanlio Khrihfabu nih an rak ceih timi kha si ko. Le caan kha minute 10 hrawng lawng kan ngeih tikah duak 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 te kan kal lai i zaangfahnak te minute 10 te kha nan hna van i tung ta u, nan mit kha kau deuh van au u, nan pumnak kha tlawmpal te exercise nan duh le van tuah ta u mu. Kha zultu hna zumhnak hrampi timi kha kan van zoh ta la. Bible Cathiang nih kan chim cang kha thumkom Pathian he pehtlai in cawnpiaknak cawnpiakmi a tlangpi cu kan zoh thluahmah cang pakhat hnu pakhat. Atu kan zoh dingmi cu zeitindah hlanlio Khrihfabu zong nih an rak cohlan ve ning, an zoh ve ning si timi kha kan van zoh lai. Zultu hna zumhnak hrampi tiah kan ka hei bunh ko hi mu. Bible chan a dih kum zapu pahnih ah khan Apostle Creed ti si le zultu hna zumhnak hrampi tiah ka hei leh. Zeitindah kan hei leh te hnga ti? Rak ṭial a si cang. Zultu hna i an rak ṭialmi cu a si lem lo mu. Zultu hna chan dih hnu ah zultu hna i rian a changtu, rian a chawngtu kan ti la maw, hna nih an rak ṭialmi a si. Zultu hna zumhnak hrampi i a caang khatnak ah zeidah ai ṭial? A liannganmi van le vawlei sertu Pa Pathian cu kan zumh. I believe in God the Father ti si. Hei kan Lai holh in ka van leh le. A liannganmi van le vawlei sertu Pa Pathian cu ka zumh. A cang hnihnak ah cun cun amah Fapa kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka zumh. A cang thumnak ah a cang a cang riatnak ah Thiang Thlarau cu ka zumh tiah aa ti. Thumkom Pathian cawnpiaknak cu lamkaltu hna chan a dih bak ah bakin kum zabu pahnih zongah pehzulh in an rak cawnpiak timi hi an rak cohlan timi hi fiang tein kan hmuh. Cu ruangah cun kan phuah chommi cu a si hrimhrim lo. Pathian bia nih chim, Apostle timi Jesuh Khrih zultu pawl nih an rak chim. Anmah chan a van dih bak ah anmah chan i a zultu pawl a hnulei ah anmah rian chawngtu pawl zong nih cucu an rak cawnpiak timi hi kan hmuhmi cu a si ko. Cun hika hin rungvengtu hna ka ti. Lyons khua i Bishop Irenaeus timi cu lio ah Khrihfabu cawnpiaknak a rak dirkamtu a si. Irenaeus nih cun Polycarp, Polycarp timi siangngakchia a si Irenaeus cu. Le Polycarp cu lamkaltu Johan zultu kha a si. Nizan ah maw si a pengpa nih chim rua dah ka ti ti. Polycarp kong kha. Oh, makha pa kha si. Johan zultu bak kha si. Le chim duhmi cu Johan a zul le zultu kan ti tikah cun Johan sining a chimmi tampi theimi Jesuh Khrih zong a rak hmu bal thei bal mi a si khomi pawl hi an si. Cun pahnihnak ah Carthage khua i theologian Bible thiam kan ti la cu Tertullian amah hi Trinity timi biafang a chuahpitu a si. Amah nih cun zei a si sining pakhat mi pathum timi three persons one essence timi idea a ṭhantertu zong hi a si. Tertullian timi. Curuangah khan historical theology timi theology kan hlat tikah tuanbia kha rak theih ve hau. Tuanbia kha rak theih lo ahcun kan duhmi kha kan chimmi aw tiah hitiah hin pupa zumhnak timi kha kalh le zeirel lo le um kho. Pupa zumhnak hi kan zumh viar la ka ti duhnak si lo. Sihmanhsehlaw kan theih hnu ah theology kan tuah ahcun a fiang deuh lai. Cun zei ruangah dah mah hi zawn te ka zulh lo ti zong hrilhfiah ah hin a ṭha deuh lai timi kha theologian a si duhmi hna nan um sual ah advice ka van pekmi si. Pathum, Alexandria khua i Athanasius hi Nicene Orthodoxy zumhnak hrampi ser a bawmtu le a rungvengtu a si. Athanasius kong tlawmpal ah caan um ahcun kan chim lai. A bik in Arius timi tunai kan chimmi Arianism timi Arius timi Jesuh Khrih cu Pathian nih sermi lakah a sang bikmi fa a si. Pathian si lo sermi a si titu pa kha Athanasius nih hin a zia a si ṭung lo. Bible ca nih pei Pathian a si ti ko ṭung timi bia alnak. Council of Nicaea AD 325 lio kong kha seiuan sa ngai taktak mi history ah a si i cucu kan van zoh te lai. Amah zong nih khan a dirkamh. Cappadocian Father timi si. Hika in Cappadocian Father ahcun hika in Basil, Nisa le Gregory. Hina pathum Trinity kan cawng lai ti ahcun Augustine hlan ah hina pathum hi kan rel hrimhrim a hau hoi. Le cucu a biapi ngaimi tuanbia ah kan pa le kan pu le an si. Le hika hin Cappadocian Fathers tiah khan an kawh hna. Le tuchan Turkey kan ti la cu. Le hika hin Khrihfabu cu ahcun thumkomh Pathian cawnpiaknak a rak ṭhantertu an si. Bible ca kan zoh tikah bianabia ah Thiang Thlarau hi sertu a si timi fiang tein kan hmu kho lo. Cu tikah an buai tuk. Le a cheukhat nih cu Thiang Thlarau hi power sawsawh, ṭhawnnak sawsawh, person ti an zum lo. Kannih nih cu person kan zum ruangah dawh mi a si kan ti kha mu. Thumkomh Pathian ah pathumnak, mi pathumnak si kan ti cu. Cu ruangah cu personality of the Holy Spirit timi Thiang Thlarau Pathian mi sinak hi a biapi tuk cu. Ṭhawnnak sawsawh, power sawsawh, thlitu sawsawh nan ruah ahcun amah cu mi a si lo tinak si cu. Cu ruangah Trinity kan zumh buin Thiang Thlarau hlawt awl te cu. Le cu atu ka van chim duhmi cu Cappadocian Father pawl nih an rak chimmi cu si lo. Zeitinnak an rak zeitindah an rak argue, an rak an rak bia an rak chim ti ahcun zoh law sining pakhat ai hrawmmi an si tikah zeizong vialte an tuahnak ah pakhat hrelh tami um bal lo. Zeiruangah sining pakhat lawng si tikah an ṭuanmi paoh ah sining pakhat hmang in ṭuan si tikah khan atu nai kan chimmi pumkhat an si. Pumkhat an si ruangah an rian ṭuanmi kha an ṭuanṭi peng. Cu ruangah cun ser tik zongah khan thlarau kha chiah ta awk a ṭha lo, a ṭha lo ti. Le bakha theological argument si. Biblical i van zoh ahcun Thiang Thlarau i hlawt dengmang, a lo dengmang. Sihmanhsehlaw theological in kan van kal tikah zeidah si? Mah hi cu zia hlawt ta awk ṭha lo. Essence timi Pathian sining pakhat ai hrawmmi nih cun zeizong vialte an ṭuanṭi timi kha a fiang. Mirang holh cucu inseparable operation ti si. Mah khakha an rak aupimi cu a si. Cun panganak ah Hippo khua i a ummi Augustine. Amah cu thumkomh Pathian cawnpiaknak nitlaknak le Western kan ti lai cu Latin ah Latin lei kan ti lai cu mu ah a karhtertu le a ṭhanchotertu a si. Nizan ah ka chim cang Augustine kong cu kan rel hrimhrim a hau dingmi pakhat um pakhat a si le classical ani ani ṭialmi pawl cu classical work ti si le mah ka ka hlan lio bianabia philosophy kan cawn ahcun Plato le Aristotle tal kan rel lo ahcun modern philosophy lawng kan rel ahcun kan palhmi maw kan chiahtami maw kan hei hmuh khawh lomi tampi um hnga. Cu cawn tikah a hram thok i van cuan i van hlathlai a hau dingmi phun kha a si. Hlanchan Khrihfabu Council timi kha atu nai minthangmi pawl kha ka van chim. Cu minthangmi pawl ma cun Khrihfabu pawl nih an rak tuahmi council, Ecumenical Council timi pasarih a rak um. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah Trinity he pehtlai in thumkong Pathian pahnih pathum chim ka van i zuam lai. Pakhatnak ah kan hmuhmi cu Nicaea i tuahmi council, Council of Nicaea kan timi kha AD 325. Hika in kan hmuhmi cu pakhatnak ah Council of Nicaea silole Nicaea i tuah tuahmi council ah bishop 300 reng lo an rak kai, an rak i tel. Hi council ah a biapi taktak in an rak chimmi cu atu nai ka chimmi Arius cawnpiaknak kong he pehtlai in a si. Arius nih Khrih cu Pathian a si lo, sermi sawhsawh, sermi thil lakah a sang cemmi vanmi sawhsawh hi a si tiah a rak au pi. Van zoh law Arius kha bishop a si ve cu. Bishop timi cu tuchan pastor a rak si ve cu. Le cu pastor si ve le pastor nih cu cucu a rak chuahpi ve ko. Cu kong cu an i ceih ciammam, phundang ciam an buai kan hei ti la maw? Khrih cu Pathian si lo tiah khan a van ti cang ko. Sihmanhsehlaw council ah khan Khrih cu Pathian he sining ai khat i pum khat a si. Cucaah Khrih cu Pathian a si tiah an cohlan. Hi council i a phi a chuahmi cu Khrih Pathian sinak hi a si. Le Council of Nicaea te pawl hi an rak biapi tuk. A cheukhat nih cu mai Council of Nicaea tham cu politics deuh hi a si. Vo an la le an kut an thlir. History a rel lomi nih cu bantuk dawh kan chim cu. History biatak te kan rel hau. Council of Nicaea hi biatak te an rak ceih tikah sau taktak rak ceih si cu. Kum 50, kum 60 chungah dawkaw cu debate cu a dong a dong lo cu. Khrihfabu meeting tuah i vo lak i aw tiah kha biakhiah siseh ti rak si lo cu. Arius zong kha rak ṭhawl si. Macun amah i a bia a eltu pa Athanasius zong kha an khua in rak ṭhawl si cu. Le makha tuanbia kha video zaih usulaw zoh nuam ngai hnga. Le cu bantuk zeitluk in a biapi hi council nih a van firm a tuahmi cu Jesuh Khrih cu Pa le Thiang Thlarau he sining ai khatmi a si i cu ruangah anih cu Pathian a si, sermi sawhsawh a si lo timi hi hi council ah a bik in an chuahpimi a si. Tampi an mui si selaw mah hihi kan cawnmi he pehtlai in a dihkah mi a si i mah hi te hi van chim ka duhmi a si. Pahnihnak council cu Constantinople ti si. Constantinople khua i tuahmi council AD 381. Mah hi Council of Constantinople ah khan Constantinople tuahmi council ah a bik in an ruahmi kong cu zeidah si cu Thiang Thlarau Pathian sinak kong a si hoi. Council of Nicaea lio ah khan an elmi cu Khrih Pathian si le si lo kong Arius he rak i tongh si tikah an rak statement ah an rak theimi cu we believe in the Holy Spirit tiin an donghter. Kannih cu Thiang Thlarau kha kan zumh ti lawng khan full stop an chiah tikah sihmanhsehlaw a poinak cu zeidah si tiah cu Thiang Thlarau a rak dotu a rak chuak cang. Hi council pawl kan rel tikah kan theih dingmi cu hi council paopaoh ah Pathian bia kha a ning lopi in a rak chuahtu um ruangah cu ta pawl an van lehnak ah dawkaw a rak chuakmi thil pawl hi si cu. Le hika hin Council of Constantinople zong ah cu ṭhiamṭhiam Thiang Thlarau kong kha an ceih. Nicaea lio ah khan tunai ka chim bantukin Khrih Pathian sinak kha an rak cohlang nain Thiang Thlarau kong tu cu rak ceih a um lo. An chimmi cu we believe in the Holy Spirit ti khan an rak nawngter. Constantinople i tuahmi council ah nih Nicaea i an rak ceihmi an cohlan i rak ceih rih lomi Thiang Thlarau kong an pehzulh. A ruang a ruang cu zeidah si ti ahcun sorry Macedonian timi pawl nih hin Thiang Thlarau cu Pathian a si lo tiah an rak cawnpiak hoi ai. Kha cawnpiaknak dik lo, a hmaan lo kan ti la cu. Pathian a si lo ti kha ṭha tein va ngai mu. Hina cawn hi Macedonian pawl nih an rak cawnpiakmi a cheukhat nih kan zumhmi si cu. Trinity kan zumh ko na tein. Zeina van chim ti ahcun Pathian cu Thiang Thlarau cu Pathian a si lo ti an cawnpiak. Cu a dik lomi cawnpiaknak leh ding ah council cu rak auh si i Constantinople khua cun rak kawh i rak tuah si. Hika hin Thiang Thlarau cu Pa le Fapa bantukin Pathian a si ve, zeiruang Pathian sining pakhat ai hrawmmi a si i tiah an cohlan. Arius cawnpiaknak le Macedonius cawnpiaknak cu a dik lomi cawnpiaknak an si tiin hi council ah phungning tein an rak hlawt. Cuticun Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu thumkomhmi Pathian a si timi cawnpiaknak cu AD 321 Council of Constantinople ah cun fianter le fehter kha a rak si. Macedonia pawl nih an zumhmi cu Thiang Thlarau kan timi thamtham cu tunai ka chimmi power sawhsawh, ṭhawnnak sawhsawh, thli sawhsawh, anih cu Pathian a si lo ti an rak cawnpiak tikah a ziah a si ṭung lo tiah bishop pawl pastor pawl kha an auh ṭhan i Bible ca cu an i kau ṭhan he te an i debate ṭhan an i si ṭung an van ti tikah cun aw Pathian Thiang Thlarau cu Pathian si ko timi hi an rak fehter i Council of Constantinople cu rak rak tuahnak chan cu cu fehternak ah khan a phi an rak chuahmi cu a si. Pathumnak cun Council of Chalcedon ti si. Chalcedon i tuahmi council timi van zoh ta usih. AD 451 ah khan rak tuahmi si. Hi council hi chim lo awk ṭha lo, sau nawn pi ka van chim lai. Atu i minute 5 hrawng ka duh rih ko i rang tein ka chim fawn lai. Hi council i a hmaithlak ai hmaithlakmi cu Khrih Jesuh kong kha a si. A bik in Christology kan ti lai. Khrih Jesuh kong kan cawng lai ti ahcun mah hi council nih cawnpiakmi tal kha rel bal hau. Hi council i tuchan ahcun a pom lomi tampi um. A pom lomi tikah a dihlak in an hlawtmi si loin a cheukhat an hlawtmi um. Mah kha cu nidang ah voidang ah chim ding ah kan chiah lai. Sihmanhsehlaw zeiti si paoh ah Jesuh Khrih kong fiang tein an rak ceihnak hi hi council ah a rak si i cu ruangah cun kan rak rel ding kan rak cawn ding a si timi kan van chim duhmi si. Khrih Jesuh cu thumkomh Pathian ah mi pahnihnak fapa a si caah hika ah telhchih hau. Council i an chim an ceihmi a murupi cu Khrih minung sinak le Pathian sinak ai pehtlai ning kong hi a si. Khrih cu mi pakhat one person sining pahnih two natures a ngeimi a si tiah an cohlan. Cu lio ah cun mi pakhat a rak um a min cu Nestorius ti a si. Nestorian nih khan Khrih cu sining pahnih a ngeimi a sining pahnih a ngeih ruangah mi pahnih minung le Pathian a si tiah a rak cawnpiak. Cucu Nestorianism tiah kawh a si. Two person, two nature. Le sihmanhsehlaw Council of Chalcedon silo, one person, two nature. Khrih nih a ngeihmi person timi cu divine person a si. Sihmanhsehlaw Nestorian nih silo human person zong si ti le amah cu two person a si tiah rak cawnpiak. Cu lawng sui lo Eutychus timi pa nih hin Khrih cu sining pakhat Pathian sinak lawng a ngeimi a si. Pathian sinak nih a minung sinak kha a khuh chih caah sining pakhat lawng a ngei tiah a rak cawnpiak ve. Chim duhmi cu a minung sinak kha hlawt a timh. Eutychus nih cun cu bantuk boruak kha a rak um. Nestorius nih sining pahnih cu mi pahnih ah a ṭhen. Eutychus nih sining pahnih cu mi pakhat ah a fonh. Cucaah Chalcedon i tuahmi council nih Nestorius le Eutychus cawnpiaknak cu a dik lomi cawnpiaknak a si tiin an hlawt. Chalcedon i bia an chiahmi cu an khiahmi cu Khrih Jesuh kong fiang tein theih dingah thil pali i cinken a hau. Pakhatnak ah zeidah an chim tiah cun Chalcedon ah Jesuh Khrih cu Pathian a si. Zakhat ah zakhat a si. Pahnihnak ah minung a si fawn. Za za truly man, truly God timi kha si. Pathumnak ah mi pakhat lawng a si. One person, divine person a si. Palinak ah ai dangmi sining pahnih a ngeimi a si timi hi pali theological statement pali hi Chalcedon nih cun a van chuahpimi a si. Chalcedon ah an cohlanmi zumhnak hrampi nih Jesuh Khrih kong tlamtling tein a chimhfian khawh. Cu nih cun thumkomh Pathian cawnpiaknak zong a fianhter deuh hnga tiah nak ah a kan bawmhmi cu a si. Le hi council pathum kan van zoh tikah tunai ka chim cang kha ecumenical council cu pasarih um i van zoh thluahmah. Cu nih cun a hlan lio AD 300 timi cu first century kha zultu chan si second century, third century a dawh si cu. Cu tikah cu kong hi Tuanbia in pei thumkomh Pathian kong cu rak pommi, rak chimmi, rak aupimi a si ko hi timi Bible nih a fianh pinah theology lei in kan cuanh pinah tuanbia zong nih pei a kan chimmi si ko hi timi nihin ni caan ah chim ka duh. Biatlang kan kom lai. Thumkomh Pathian cawnpiaknak ai sersiam ning, an fianhter ning le an fehter ning hlathlai tikah nikhat nihnih chung i chuahpimi theology cu a si lo. Bible khirhlai kum caan saupi chungin an tuah hnu le Khrihfabu Council ah cun chan lio ah council chan lio ah lio i Bible thiamsang bishop tampi nih ceihmai hnu ah an chuahpimi Bible biatak biatak hi an si a si. Nicaea khua i a tuahmi council in Constantinople i tuahmi council tiang caan kan van rel ahcun kum 50 a reng lo kum 60 dengmang a si. Le cu ruangah dawh hi mah karlak ah tunai kan chimmi biafang hman ning te pawl kha Bible in kalh ding zong kha an ṭih fawn zeitindah kan hrilhfiah la timi kum 60 chung hi dawkaw hrilhfiah ding an i zuam cu. Cucu nang le kei nih nini chung conference van tuah i hrilhfiah cu a si kho lo aw. Ka ti khawh lo zong ka mawh lo timi nan rak theih lai. A mawh lo hi te timi. Kum 50 kum 60 chung dawkaw ceih ṭhut i cu kong rum lo dawh an ruah cu. Si ko lo maw? Nan theih bantuk anmah chan lio ahcun CDF zong um lo, CNF zong um rih lo. Mah kha kong bak an ruah. Kan nih cu a dangdang dawh kan ruah pah caw. Kei chim na kum 50 reng lo chung bishop a timi Bible ca hi a kau in a kau a keu keu an khirhlai i an aupi mi a phi an chuahmi hi thumkomh Pathian cawnpiaknak hi a rak si. Nicaea in Chalcedon, Chalcedon caan rel ahcun kum zabu pakhat leng a si. Nicaea hi AD 325 hrawng si le Chalcedon hi 400 van rel ahcun kum zabu pakhat mi cun kum 100 one century hrawng dawh a rau cu. Le chim duhmi cu Jesuh Khrih kong fiang tein atu kan zumh ning bantukin fiang tein kan pom khawhmi hi kum 400 hrawng lawng a si AD 400 hrawng lawng a si tinak si cu. Chalcedon a si cu. Cuticun kum, kum caan saupi Bible hlat hnu ah le ceih hnu ah thumkomh Pathian cawnpiaknak cu Bible cawnpiaknak a si tiin an fianhter, an fehter. Hlanchan Khrihfabu zumhnak a muru chim ahcun thumkomh Pathian hi Bible nih cawnpiakmi biatak a si ti a si i a hlanlio Khrihfabu tuanbia kumzabu pakhat in kumzabu panga tiang nih a langhtermi tette zong a si timi hi tuchun ah van chim ta ka duh. Biatlang komhnak ding ka van tuah la ka ti nate minute 5 ka luan cang. Nan cungah kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. A ka sawmtu CBC Khrihfabu kan senior, kan pastor le kan Khrihfabu upa member nan zapi te cungah Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh.